Verið hjartalega velkomin í útsendingu frá GA-TV á Íslandsmótinu í holukeppni 2020. Fyrsta hol er á 18. teig. Þeir Guðmundur Ágúst og Helgi Snær. Hlæsilegt högg hjá Guðmundi sem er einu upp eftir 8 holur. Það var Helgi Snær sem slær á 18. teig. Rendir auglítið út fyrir grín. Helgi Snær gerir þetta snyrtilega. Guðmundur Ágúst gefur honum parið og því þarf hann að setja þennan ofan í til að leiða með 2 holum eftir 9. Hann er í hörkufæri að koma sér í 2 holu fórskot. Missir þetta og því er Guðmundur ennþá einu upp eftir 9 holur.
Hérna sjáum við þá Kristófer Orra og Tómas Eiríksson mættir 18. teik. Kristófer er 3 upp eftir 17. 3 upp eftir 8 holur. Þeir voru að klára 17. holuna, afsakið. Við sjáum að Kristófer Orri á teik. Vindurinn blæs aðeins á móti, mér sýnist vera hérna norðvestanátt. Smá hliðavindur til hægri. Hins vegar getur að plata aðeins að flaggið er alveg kjurt, en það er vegna brekkunar sem er fyrir aftan. Þeir láta þetta ekki plata sig kylfingarnir. Kristófer slær. Glæsilegt högg hjá Kristófer. Þetta er ekki nefn svona 1,5 metra pút sem hann á eftir. Þannig að sjáum við að þetta er hárrétt lengd hjá honum. Skiptum aftur yfir á þessa kameru. Þannig að sjáum við Tómas. Það er ekki auðvelt að koma á eftir svona höggi. Tómas slær. Hvað ætli að sendi? Aðeins vinstra megin. Spurning hvort við sjáum hann frá hinu angulni. Sjáum hann að rúlla niður brekkuna. Þetta er sennilega kringum 7-8 metra pút. Þetta er örugga höggið. Kristófer hefur þurft að slá rétt yfir bunkarinn. En 2 góð högg, báðar á gríni. Hérna sjáum við Kristófer labba að sínum bolta. Þetta var hárrétt lengd hjá honum. Hann hefur metið vindinn alveg fullkomlega. Greinilega fyrirmyndakylfingur gerir hérna við boltafæri sitt. Þetta viljum við sjá frá þessum ungu strákum. Sjáum að Tómas baði að halda flaggstönginni í.
Þetta er mjög misjafnt hjá kylfingum í dag. Þeir mega núna velja hvort að flaggstengin sé í eða úr, en oft í lengri púttum vilja menn hafa flaggstengin í svo að hún geti hugsanlega stöðva boltann eða skildu misreikna hraðan eitthvað. En þetta pút ætti að breyka svona örugglega heilan meter hjá Tómasi. Boltinn er í jaðrinum á brekkunni, þannig að boltinn kemur fyrst til hægri og svo er þetta flatara þegar hann er kominn fram hjá brekkunni. Sjáum hérna púti á Tómasi, þetta kemur til hægri. Ekki alveg nóg. Hann fær þetta gefið fyrir parið, þannig að Kristófer á hérna pút til að komast 4 upp eftir 9. Það væri heldur betur góð staða til að byrja á seinni 9 hólunum. En vert er að nefna að við erum að sýna hérna frá 18. hólu. Kallarnir voru ræstir út af 10. teig og meðan stelpurnar fóru út á fyrstu. Þannig að kallarnir eiga fyrir í 9 hólurnar eftir. Það er mikilvægt að koma sér í góða stöðu áður en að þeir hefja fyrir 9 hólurnar. Það eru tvær heldur stuttar par 5-ur, númer 2 og 3. Sjáum hvað Kristófer gerir hérna. Þetta er beint í miðja, auðveldur fugl fyrir Kristófer. Kominn 4 upp eftir 9. Næstir munu koma hérna 18. Axel Bóasson og Ingi Þór. Þarna er, eins og margir vita, Axel Bóasson greinilega reynslu meiri leikmaðurinn, búinn að spila mikið á mótum erlendis með flottum árangri. Síðustu fréttir sem að við fengum frá Axeli eru að hann var 4 upp eftir 15. Það er greinilegt að Axel er að finna sig hérna á Jaðarsvelli. Hann er þá búinn að vinna, hann vann þá 4 af fyrstu 6 hólunum. Við fáum update hérna bráðlega hvernig 16. og 17. fóru.
Hérna sjáum við þá Axel og Inga koma upp á teig. Eins og við sjáum þá er Axel 5 upp eftir 8. Ekki alveg ákjósanleg staða fyrir Inga en Axel greinilega þekkir hennar völlu vel. Varð hérna Íslandsmeistari í holukeppni áður árið 2015. Axel á greinilega teginn þar sem hann hefur unnið annarkvort 16. eða 17. Gríðarlega skemmtilegt fyrir Axel að spila par 5 hólunar hérna. Þetta högglangu kylfingur og já, jafnvel í norðanátt kemst hann inn á bæði 15. og 17. í tveimur höggum sem að býður heldur betur upp á fuglafæri. En við sjáum Axel á teig, sjáum hvort að honum takist að meta vindinn jafnvel og Kristófer Orri gerði hérna rétt á hann. Það kemur höggi frá Axel, þetta var greinilega alltaf að stjórna þessum bolta vel, stutt sveifla beint á pinnan en hálfri kilur og langur. En þetta er fínn birdie séns fyrir hann. Átjánda holan er með léttari par 3 holunum á vellinum. Hún er ekki löng, kringum 145 metra í dag sennilega. Þarna nú er Ingi Þór að nýta sér sénsinn og koma þessu nálægt til þess að koma sér í betri stöðu. Ingi Þór slær. Já, mitt grín hjá Inga, rétt í kantinn á brekkunni. Þetta er flottur birdie séns. Við sjáum hérna að Axel á heldur lengra pútt eftir. Þetta er sennilega pútt í kringum 7-8 metrana. Kemur aðeins til vinstri. Sennilega nokkuð jafnt break í gegnum allt púttið þar sem að boltinn breykar auðvitað aðeins minna þegar hann er á meiri hraða í byrjuninni. En það er hryggur þarna fremst á grínni. Þið sjáu kannski það sem Axel er að labba upp á núna. Holan er staðsett beint fyrir aftan þennan hrygg. Kannski erfitt fyrir suma að sjá en holan er staðsett þarna rétt á ljósu línunni. Það sem að hún er rétt við hægra hnéð á Axel núna. Skiptum aðeins yfir á Inga Þór. Þarna sjáum við holuna frá hinu sjónrotninu. Þetta er eitthvað í kringum 5 metra pútt hjá Inga. Betri séns en Axel á þá upp í móti pútt, það er oft þægilegra. Axel búttar sér lítið vel út. Heldur langur hjá Axeli.
Við sjáum að hann misti þetta kringum 1,5, 2 framir. Ekki alveg parpútið sem maður vil skilja eftir. Þetta er kjörið tækifæri fyrir Inga til að koma sér í hagstæðu stöðu. Hann getur sótt á hólum 1 til 3 3 miklar börntjólar í röð. Þessi bolti ætti að breyka hálfan metri til hægri. Ingi bútar. Nei, hann misreiknar að eins og Tómas gerði á hann, missir hann vinstra megin. Fær þetta gefið frá Axeli. Axel á hérna tester. Algjöran tester fyrir parinu sínu. Sjáum hvað Axel gerir. Hann missir hann rétt vinstra megin og tapar þessari holu. Þá er hann 4 upp.
Þá eru Björn Óskar og Hlynur Bergsson mættir á teig. Björn Óskar komin eina hólu upp eftir 8, vann greinilega 16 eða 17 sem að síðast fréttu að vera jafnt eftir 6 og Björn Óskar á teig. Þessi leikur búinn að vera upp og niður. Hlynur Bergsson átti eina eftir 4 og svo var jafnt eftir 6 og nú var Björn Óskar eina. Þetta eru 2 flottir ungir kylfingar. Björn Óskar hérna úr golfklúbbi Mosfellsbæjar og Hlynur Bergsson frá GKG. Björn Óskar slær högg, kontróla boltan vel, stutt sveifla líkt á Axel. Hann lendir hérna aðeins fram við pinna en virðist eiga mjög góðan séns á birdieinu. Þetta sé ekki 3-4 metrar sem hann er eftir. Flott högg hjá Birni. Sjáum hérna höggið hjá Hlyni, rétt fór yfir bunkerinn vinstra megin mynd hjá ykkur og hérna í jaðrinum við grínið. Ágætis staða en hann hefði eflaust kosið að hafa hann inn á og betri fuglasjens. Við sjáum hvað setur þegar kylfingarnir mæta á flutina. Hér má sjá fyrsta kvennahólið mætt á 9. flöt. Það er Nína Margrét Valdísdóttir og Perla Sól Sigurbrandsdóttir. Síðast fréttum við að þeim bara eftir 4 hólur og þá átti Nína eina. Við tökum stöðuna á þeim eftir þessa hólu. Sjáum hérna að annar boltinn fór aðeins lengra en hólan. Verið hérna rétt inn á gríni. En hinn virðist aðeins lengra í land. Við leyfum ykkur að fylgjast með báðum hólunum og skiptum yfir á strákana þegar þeir slá. Sjáum að stelpurnar eru báðar að meta pútinn sín. Nína virðist eiga töluvert lengra pút eftir og Perla rétt fyrir ofan pinnan hana. En Perla úr golfklúbbi Reykjavíkur eins og Nína og bróðirinn af Perlu, hann Dagbjartur, einmitt að spila í karlaflokki. Var í 3. síðasta rásóp, við munum flytja frekari fregnir á honum á eftir. En nú er Hlynur Bergsson að fara að slá höggið sitt. Við skiptum aftur yfir 18. flöt. Ekki gekk þetta upp hjá Hlyni. Nú er hann ekki inn á grín. Hann er eflaust mjög ósáttur með þetta högg. En nú á gólfi eftir. Sjáum hérna að Nína er búin að búta og kom sér í cirka -0,5 meters færi. Meðan Perla skoðar sitt bút. Perla gríðarlega efnilegu kylfingur, unga aldri og svo sannlega framtíðina fyrir sér. Hún vendar Perla búttirinn. Það verður gaman fyrir hann að sjá þennan steinleikjun í hólunni. Ákveðið pút, örlítið vinstra megin.
Nína gefur henni þetta. Þarf greinilega að pútta sínu fyrir annarkvort eða jafnarleikin eða sigran. Við skiptum aftur á Hlín. Hlynur púttar hérna á jaðrinum fyrir pari. Þessi þarf að fara ofan í hjá honum. Geði það ekki. Því far hann skolla á þessari hólu. Og Björn Óskar í afbragðsfæri. Skiptum yfir. Nína hefur klárað sitt bút. Stelpurnar ljúka leik. Við munum flytja frekari fregnir af stöðu þeirra eftir 9 hólur þegar við fáum það í hendurnar. Og skiptum aftur á Björn Óskar sem bútaði fyrir Fuglu 18. Nær honum ekki, en nóg fyrir parinu. Hlynur gefur honum þessa og því á Björn Óskar 2 hólur eftir 9. Vorum að fá fregnir úr kvennaleiknum. Nína á eina hólu á Perlu eftir 9. Hörkuleikur þar í gangi. Björn Óskar 2 upp á Hlyn eftir 9. Átjánda teigurum eftir Haraldur Franklín og Theodor Emil. Haraldur Franklín sjóðandi heitur á 6 hólur eftir 8. Slær hérna högg. Lendir inn á gríni til svipuð staða og Björn Óskar átti áðan. Ágætis fuglafæri. Við höfum þó ekki ennþá séð þetta hjá kylfingum í morgunsárið. Theodor Emil slær, hann vill eflaust koma sér í komast nær Haraldi fyrir seinni 9 hjá þeim. Sjáum hérna á 9. hólu eru þær Ólafía Þórunn og Íris Lorange. Ekki fengið update frá þeim síðan eftir 4 hólur. Þá átti Ólafía eina. Við munum eins og áður flytja ykkur frekari fregnir af því þegar við fáum þær eftir 9. Theodor Emil ennþá á teiknum, var að skipta kylfu og var eitthvað ósáttur með valið á fyrir kylfunni. Sjáum hvað hann gerir hérna. Það væri gaman fyrir hann að sjá þennan ansinnulegt. Þessi fer inn á flöt, aðeins og stuttur, en ekkert ósvipuð lengdarbút sem þeir félagar eiga eftir og Theodor sé eflaust aðeins lengra frá. Sjáum við stelpurnar. Það virðist vera hún Íris sem að sé þarna rétt hægra megin á brautinni, er að fara að slá inn á. Ólafía Þórunn aðeins út í garasjuna hægra megin. Sjáum hvað Íris gerir. Þetta kemur höggið. Sjáum hvað það lendi inn á flatarum. Fór ekki alla leið upp á. Virðist vera þarna hjá Bönker annarkvort í honum eða rétt við hliðina á honum. Var það Ólafía Þórunn. Við höfum séð hann að slá þetta högg þráðbeint að pinna áður. Sjáum hvað hann gerir.
kemur boltinn aðeins og langur hjá Ólafíu hægra megin við Finna vinstra megin frá ykkur séð. Hún er eflaust í grínkanti. Skiptum aftur yfir á strákana sem hefja báðir fuglabút framöndan. Það væri gaman fyrir Theodor Emil að sjá þennan liggja fyrir fugl og setja smá press á Harald Franklín. Ég sá við það, lítur vel út. Hann steinliggur hjá Theodor Emil, frábær pútt. Tryggir fuglinn og setur smá press á Harald á þessari hólu. Það væri strax skárri staða fyrir Theodor Emil að vera aðeins 5 niður eftir 9. Eins og áður hefur komið fram, það er gott færi á hólum 1-9 til að ná einhverju þar. Þessi fyrir ekki og því vinnur Theodor og Harald er þá 5 upp eftir 9. Skiptum aftur yfir á stelpunar. Þessi hér á 9. flut. Sýnist hún Íris vera í klompunni. Örfendur kylfingur, gaman að sjá svoleiðis fyrir. Vikar Jónasson er með örfendur líka í karlaflokki. Hvað gerir Íris hér? Þessi er aðeins og stuttur. Hún heldur langt pútt eftir. Nú er spurning hvað Ólafía Þórunn gerir. Við fáum hann í mynd hér innan skams. Datt þetta út, nei, hann er þetta komið aftur. Afsakið tæknilegu örðuleikana. Við sjáum hérna Ólafía og Íris eru báðar hann á gríni. Íris virðist gera næst. Þannig að Ólafía er nær en þetta. Sjáum hvað Íris gerir, það væri gaman fyrir hann að sjá þennan bolta fara ofan í. Ætlar eitthvað aðeins að skoða þetta betur. Vildi fá flaggið upp úr. Ólafía gerir það fyrir hana. Við erum í smá tæknilegum örðuleikum með kamerun á 9. Við vonum hún detti innan skams. Þarna er búið hjá henni, hún var of stutt. Ólafía Þórunn, hún er í grínkanti. Hún fer hægra megin fram hjá hólunni. Enn og aftur biðjumst við velvirðingar á þessari kameru. Við bíðum eftir næsta karlahóli sem er Sigurður Arnar og Kristoffer Karl. Stelpunar búnar með þessu hólu, við munum flytja ykkur frekari fregnir þegar við heyrum það. Nú sjáum við það Íris og Ólafíu.
Næsta kvennahol Andrea Ír heimastelpa og Arna Rún úr golfklúbbi Mosfellsbæjar. Stebbi, signalið í þessari sko. Það ekki nógu gott til að vera að hreyfa hana mikið. Hún datt út alltaf reglulega og laggaði. Hún verður eiginlega bara að vera kjur og passa enginn sem standa fyrir, þannig að þessi ferð sé hallega verður ekkert að fikta mikið í. Hún í lagi núna. Þetta bara myndin sem við bjóðum upp á 9. Þannig að það verður að segja hallið það. Hvernig staðan Ólafur við? 5. Hvað leiði 5? Hún sendi það. Voru að berast fregnir af því að Ólafía Þórunn 5 upp eftir 9 gegn Írisi. Hún heldur betur að hitna Ólafía Þórunn, líður vel á Jaðarsvelli, spilaði hér á Íslandsmótinu í Höggleik árið 2016 og vann það mót stórglæsilega eftir æsispennandi baráttu við Valdísi Þóru. Þær spiluðu gjörsamlega frábært golf þar báðar og skiptum við aftur yfir á 18. en þar eru næsti karlahópur eins og að koma, Sigurður Arnar og Kristoffer Karl. Það er allt í afti á þeim eftir 17. Hörkuleikur hjá þeim strákonum. Sigurður Arnar kemur úr golfklúbbi Kópavogs og Garðabæjar og Kristoffer Karl úr golfklúbbi Mosfellsbæjar. Er mitt yngri bróðir Theodors Emil sem var að teiga á hann á móti Haraldi Franklíni. Hún er frosin sko. Hér er kameran. Já. Það skipta. Það er rétt að birta henni að borða það. Já. Sjá hann bara svona. Draga aðsvara fækt í henni. Fær hann hvað aðeins til. Vertu með símaðan opinn svo ég geti sendt þér ef það kemur inn. Þá sjáum við að Sigurður Arnar og Kristoffer eru hér á 18. teig. Sýnist þetta að vera Sigurður Arnar sem á teig. Slær hér högg. Horfir eftir og virðist leita aðeins til hægri. Já, lendir hérna hægra megin. Fram að bönkur rúlaði aðeins fram hjá pinna. Og er aðeins í jaðrinum á gríninu. Sjáum boltana sérna. Það var það Kristoffer Karl. Aðeins og langur hjá Kristoffer, fín stefna. Gáum hvort að kameran sem komin inn á stelpunum. Hún er komin inn, hér að sjá við Andreu Ír Ásmundsdóttir inn á flöt og þarna kom flott högg. Glæsilegt högg þarna hjá henni Örnu Rún Kristjánsdóttur. Kemur sér í ágætis færi. Fylgjast með stelpunum hérna og munum fá stöðu hjá þeim eins og öðrum stelpuhólum eftir 9.
hérna Rún sem að púta hér. Setur hann ekki en fær þetta gefið frá Andreu. Andrea, eins og við sjáum, hún í örstuttu færi. Við vitum því miður ekki hvort þetta fyrir sigri á holunni eða að jafna hana. Þessi fer onni í hana miðja hjá henni og fær gott lofaklapp frá áhörendum. Við viljum segja ykkur stöðuna þegar hún kemur. Skiptum aftur yfir á strákana. Sigurður Arnar hér eilítið út af gríninu. Hefur leik hér. Fer þessi niður. Skilur eftir rétt rúmlega hálfan metr. Kristófer Karl á hér pút fyrir fugli og getur komið sér í eins hóla fórustu. Sjáum hér pútið hans, þessi lítur vel út og fer beint onni hana miðja. Frábær púti á Kristóferi Karli. Hann á það eina hólu eftir 9. Sjáum að Sigurður athæfar rennslið fyrir næstu hólu. Það er að sækja, hann einn undir en nóg að gólu eftir þessum ungu gylfingum. Eftir 9 hólur hjá Andreu Ír og Örnu Rún er Andrea 3 upp og við munum næstir á tegi hérna hjá strákunum. 18. eru Sigurður Bjarki Blúmenstein frá GR og Guðmundur Rúnar Hallgrímsson frá Suðurnesjunum og á 9. hólu ættu Guðrún Brá Björgvinsdóttir frá Golfinu Keil og Auður Sigmundsdóttir og GR að slá inn á. Hérna sjáum við Guðrúnu Brá og Auði er að koma á 9. Mér sýnist þetta að vera Guðrún Brá að slá hérna. Kjörið tækifæri 120 metrar í pinnan. Hún setur hann rétt yfir hægra megin við pinnan frá henni séð. Ekki ósvipuð staða á Ólafía Þórunn og Aríaðan. Og þær tvær, já, heldur betur einar af okkar efnilegustu kylfingum.
Strákarnir eru hérna að koma upp á 18. teig. Böðvar Bragi er eina upp eftir 17. Æsispennandi leikur hjá þeim. Sjáum að Auður er að fara að taka púttið sitt hérna á 9. Guðrún Brá átti 3 hólur eftir 4. Það þýðir að hún sé að leika ansi gott golf. Hún geti verið í kjörinni stöðu eftir fyrir 9 hólunar. Strákarnir eru þarna á teignum. Beint á pinna. Mér sýnist þetta hafa verið Hákon Örn sem að sló. Hann er eina niður eftir 17. Fáum þetta reynt hérna. Hérna kemur seinna höggið á strákunum. Þetta var ekkert sérstakt högg. Þessi lendir langt hægra megin. Hann var mjög nálægt í að fara í bunkerinn. Og Hákon í kjörinni stöðu til að jafna leikinn aftur. Þið afsakið að við mistum þarna af hvað Guðrún Brá gerði á 9. flöt. En við fáum fréttir af því eftir skamma stund hvernig staðan er í þeim leik. Við reynum að gera okkar besta að skipta á milli myndavéla þannig að við sjáum sem mest. Næstar að koma á 9. eru þær Hafdís Alda og Eva María Gestsdóttir. Við sjáum að þær eru báðar plantaðar nálægt 100 metra hælnum. En við vorum að fá fregnir af því að Guðrún Brá er 7 upp eftir 9 hólur. Þannig hún gæti tryggt sér þann leik bráðum. Sjáum höggið hérna frá þeirri sem er á braut. Þetta er aðeins svo langt í burtu til að ég sjái hver er á brautinni, en hún slær. Ekki sá ég alveg hvar þessi bolti endaði, en við fylgjumst betur með næsta höggi.
Þetta er fínasta stað, það gæti verið erfitt að stoppa nú þegar hún er í röffinu. En þessi bolti endaði allavega ekki inn á gríninu. Kíkjum aftur á strákana. Hérna sjáum við Hákon í kjörinni stöðu til að fá birdie. Skulum færa kameruna til að sjá betur hvar Böðvar er staddur. Böðvar pútar, þessi ætti bara ekki til hægri, þetta er allt og fast hjá Böðvari. Hann pútar hérna yfir grínið, ekki það sem hann var að leitast eftir. Skiptum aftur yfir á stelpurnar, sjá hvað Hákon pútar hér fyrir fugli. Getur jafna leikinn. Þessi lítur vel út. Beint í miðja, léttur fugli á Hákoni. Jafnar hérna leikinn og þakkar fyrir sig. Glæsilegur fugli á Hákoni. Og Böðvar ætla bara að púta hérna til að æfa sig. Sjáum ekki vel hvað er að gerast hjá stelpunum. Sjáum ekki vel hvar stelpunar eru staddar. Ég reikna með að önnur þeirra sé hægra með við grínið og við afsökum að við verðum að halda myndavélina á 9. gríninu fastir í þarna þar sem að sambandið er aðeins að trufla okkur. Sjáum Böðvar labba hérna fram hjá 18. Hann ætlar að sækja í sig veðrið á seinni í hólnum. Ég sé hérna frá mér að settið hjá annarri stelpunni er fyrir aftan grínið hægra megin, vinstra megin frá myndavélinni séð. Þannig að hún gæti verið í glompunni hérna fyrir aftan. Við sjáum að hún hefur sett boltan í það bil 3,5. Þetta er Hafdís Alda hefur verið aftan við grínið hægra megin og þetta er hún Eva María Gestsdóttir sem er hérna rétt fyrir aftan grínið og á stutt vipp eftir. Hún vippar þessu aðeins og langt, fínasta vipp samt hjá henni. Síðast fengum við fréttir af þeim eftir 4. holu, þá var allt jafnt, greinilega æsispennandi leikur. Við
sjáum að Hafdís hérna að púta 3,5 metra pút. Hún geti hæglega sett þetta í 9. grínið, er í frábæru standi. Hún skilur eftir aðeins og stutt, sennilega var það að stefna hægra megin líka. En þá er það Eva að púta sínu púti. Skiptum yfir á strákana í smá stund. Við vorum að fá fregnir af því að Sigurður Blumenstein á einu upp eftir 17. Hann slær hérna góð stefna en sennilega kylfu of langt. En við höfum nú séð að það er hæglega eftir að setja þetta bút honni. Mistum af því hvað skeiði hjá Evu. En við sjáum að næsta hol er þarna Valdís Þóra Jónsdóttir og Bjarni Ósk Harðardóttir. Við sjáum inn á höggið hérna. Sáum ekki hvar þessi endaði, skiptum yfir á 18. Seinna höggið. Þessi lendir rétt vinstra með uppinna, við sjáum það ekki hérna en hann er í jaðrinum á brekkunni. Við vorum að fá fregnir af því að Eva María Gestsdóttir var 2 upp eftir 9 á móti Hafdísi. Hún hefur þá sett þetta pút niður. Þetta sýnir mér vera Valdís Þóra þarna aðeins 70 metra frá. Síðast fengum við fréttir af Valdísi og Bjarni eftir 4 holur. Þá átti Valdís eina holu. Þarna er Valdís klárlega sterkari í leikmaðurinn. Hún hefur mikla reynslu og búin að spila erlendis eins og Ólafía. En Bjarni á að nýta sér þetta að það er lítil pressa á henni fyrir þennan leik. Við sjáum hérna vippið hjá Bjarni, kemur sér í gott færi. Við skiptum aftur yfir á 18. Þá sjáum við hérna Sigurður á að púta fyrst, hann er lengra frá. Þetta pút breykar aðeins til vinstri, sennilega eitthvað í kringum hálfan meter ef hann er með réttan hraða. Sjáum að Valdís er að lesa pútið sitt hérna á 9. flötinni. Valdís rétt missir þetta pút hægra megin. Gott pút engu að síður.
flagstöngin í. Þetta bútur í fugli. Þessi stefnir aðeins hægra megin en kemur ekki alveg nóg hjá honum. Skiptum yfir á 9. flötina þá hún Bjarni var þarna að púta á meðan við vorum að horfa á Sigurð. En sjáum hvort að Valdís ná að klára þetta hjá sér. Já, hún gerir það. Fáum fregnir af Valdísi og Bjarni eftir smá. En kíkjum hérna á Guðmund. Guðmundur Rúnar kemur frá Suðurnesunum. Það er nú nánast logn, þannig að hann er kannski ekki vanur þessum aðstæðum. Sjáum hvað hann gerir hérna, hann Guðmundur. Þetta er pútt að breyka aðeins til hægri. Góður hraði á þessu. Hann hefur mist hann. Ég sá ekki alveg hvort hann væri rétt vinstra megin eða hægra megin, þetta er allavega örugt pari hjá Guðmundi. Þá á Sigurður þetta pút fyrir að jafna hóluna og halda sér eina upp eftir 9. Þetta er nokkuð beint pút hjá honum. Hann rétt missir þetta. Þetta er pút sem þeir eiga að setja í strákanir. En það þýðir að allt er jafnt hjá þeim eftir 9. Þannig sjáum við Stefaníu Kristínu og Jóhannu Leu. Koma upp á 9. flötuna, það er 1 bolti inn á gríni. Við ættum að hafa fengið fregnir á því hvernig staðan er hjá var hjá Valdísi og Bjarni, en við fáum það bara eftir skamma stund. Sjáum að strákarnir eru einnig komnir upp á 17. Þar er hann Aron Snær, hvorki meira né minna en 5 upp eftir 8 hólur. Þurfum að laga myndavélina aðeins hérna á 18. Við sjáum hérna að hún Jóhanna á boltaninn á gríninu. Við sjáum ekki alveg hvar Stefanía Kristín er stödd. En Jóhanna átti 2 hólur á Stefaníu eftir 4. Þannig, já, Stefanía klárlega hefur advantage yfir því að þetta er heimavöllur hennar. Hún ætti að þekkja þetta allt inn og út. En þetta var ekki gott pút hjá Stefaníu, skilur þetta eftir allt og stutt. Við sjáum hérna skiptum yfir á strákana 18. Fyrsta höggið, þetta er gott högg, aðeins vinstra megin á grínið. Þetta var Aron Snær sem að sló þarna, við sáum það vegna þess að hann Vikar er jú örfendur og sjáum hann á boltinni á Aroni Snæ. En þá er það Vikar.
Vikar slær. Hann starir á eftir þessum, þetta hlýtur að vera fínasta högg. Já, beint á pinnan hjá Vikari. Skiptum yfir á stelpurnar, sjáum hvað Jóhanna Lea gerir. Púttar þessu púti vinstra megin og stutt. Stelpurnar eiga að gera betur í pútunum með þetta. Þetta er það sem þær æfa á hverjum einasta degi eða hluti leiksins sem er svo mikilvægur. Hátt í helmingurinn á höggunum á ringnum kemur hjá púttum hjá þessum kylfingum, þannig að það er augljóst að það fyrir mikil tími í æfingar. Sjáum Stefaníu púta hérna 3 metra púti, það er í sterkt hjá hann að setja þetta í. Hún missir þetta pútt rétt vinstra megin og gefur Jóhanni sitt pútt. Fáum bráðum fregnin af því hvernig staðan er hjá Stefaníu og Jóhannu. En sjáum strákana hérna að labba niður á grínið. Á 9. eru þá að koma Helga Kristín Einarsdóttir úr GK og Anna Júlía Ólafsdóttir. Skiptum henni yfir á strákana. Sjáum að Aron á 5 hólur eftir 8. En við vorum að fá fregnir af því að Jóhanna Lea á 5 högg eftir fyrir 9. 5 hólur, ásækið mig. Stefanía Kristín. Erfiður dagur hjá henni á fyrir 9 en hún hefur seinni 9 hólunar. Hún getur vel bjargað sér þar. Sjáum að stelpunar er að gera sér tilbúnar hérna í inn á höggið. Skiptum yfir á strákana, við sjáum að Aron er að púta hérna. Vikar stendur á þessu fyrir hólunni frá okkur séð. Þetta pút var hársbreytt frá því að fara í örugt par hjá Aroni. Á meðan stelpurnar labba upp á grínið skulum við sjá hvort að Vikar ná að nýta birdie-sensin sinn. Alltaf verið öflugur í púttunum af Vikar. Mikið einblínt á þann part leiksins. Sjáum hóluna þarna á ljósu röndinni, breykar aðeins til vinstri. Þessi geti lít. Hann missir hann rétt vinstra megin. Og hún fellur þá hjá Aroni og Vikari og það þýðir að Aron er þá 5 upp eftir 9 hólur. Kíkjum yfir á stelpunar. Þær sjást ekki hérna í mynd en sjáum að innáhöggið á 9. er að stríða stelpunum eitthvað. Þær eru mikið að missa boltan vinstra megin eða hægra megin við flötina. En 9. er ein erfiðasta hola vallarins. Stelpunnar geta komið sér í góða vegalengd eða góða lengd eftir teighöggið. Þær eiga margar hverjar 50 til 100 metra eftir í innhöggið.
högg sem að þær ættu að ná að geta stoppað á gríninu tiltölulega fljótlega. Við sjáum hérna vipp koma vinstra megin frá flötunni. Þetta er glæsilegt vipp, setur hann meter frá. En fyrir strákana er 9. brautin heldur erfiðari. Fyrir þá sem eru kunnir hérna fyrir norðan þá er Hvítiteigurinn rétt fyrir aftan 8. grínið og þetta er með lengri eða ekki lengsta par 4 hólun á vellinum fyrir þá. Skógurinn er vinstra megin í teighögginu en svo er rauðmerkt hægra megin, þannig örugga leiðin er að passa sig að missa hann ekki í skóginn. Við sjáum hérna Helgu Kristínu og Önnu Júlíu vera á 9. gríninu. Hún setur þetta beint í gott pút, þetta var öllum líkindum par. En sjáum að kattíin hennar Helgu Kristínar stendur því miður fyrir okkur og við sjáum ekki alveg hvað er að gerast. Þið verðið að afsaka að við sjáum ekki hvað er að gerast hérna á 9. gríninu. Við fáum fregnir af hvernig staðan er hjá þeim stelpum eftir smá. Helga Kristín og Anna Júlía. Helga Kristín kemur úr golfklúbbnum Keili og Anna Júlía frá golfklúbbi Kópavogs og Garðabæjar. En núna sjáum við að strákarnir eru að koma hérna upp á 18. brautina. Þetta eru þeir Viktor Ingi Einarsson og Kristján Þór Einarsson. Báðir Einarssynir. Viktor Ingi, yngri kyllingurinn í þessu holi, í þessum leik. En við vorum að fá fregnir af því að Anna Júlía er eina upp eftir 9 á móti Helgu. En fylgjumst með strákunum hérna. Vindurinn er nokkuð stöðugur en mér sýnist þetta að vera búið að snúast í beina norðanátt núna, þannig að það er beinn mótvindur. Það hjálpar strákunum oft þegar vindurinn blæs aðeins að vestan vegna þess að þá geta þeir miðað á mitt grínið og vonast til þess að vindurinn taki hann aðeins í átt að flagginu. Það er mun öruggara högg. En í holukeppni þá miða þeir oftar en ekki beint á flaggið og sérstaklega á svona stuttur í holu þá vilja þeir ráðast á pinnan. Kristján Þór er 2 upp eftir 17 og mér sýnist hann vera hérna á teig. Hann slægir höggið og þessi lendir rétt hægra með pinnan. Við sjáum þetta eru glæsileg högg hjá strákunum hérna á 18. holu. En þetta er með betri birdie-sénsum því að hann á beint upp í móti pútt eftir. Lítið breyki í þessu pútti. En sjáum hvað Viktor gerir. Og Viktor slær hérna rosalega svipað högg hjá Viktori. Þetta verður bara púttkeppni upp á birdieið.
En eins og ég segi þá Kristján 2 upp eftir 8 hólur. Ég sá nú hann Kristján aðeins eftir teighaukið á 10. Þá virtist hann vera í smá basli. 10. brautin stutt par 4 hóla en vegurinn rétt vinstra megin við brautina og ef menn draga boltan aðeins þá getur það verið hættulegt. Ef kúlan lendir á stígnum þá getur hún boppað bara og farið nálægt íbúðahverfinu. Það ekki það sem að menn vilja. En ef við skiptum aftur yfir á myndavélina hérna á 18. þá sjáum við að hún Ólafía Þórunn að labba í hús. Miðað við hvernig staðan var áðan þá reikna ég með að Ólafía hafi tekið leikinn sennilega á 11. eða 12. Þær virðast vera að koma þaðan. En Kristján og Viktor munu fara hérna í púttkeppni upp á birdieið. Sjáum hvort að við komumst ekki aðeins nær til að sjá hóluna betur. Og við vorum einnig að fá fréttir af því að Dagbjartur eina upp eftir 15. Dagbjartur, ungur og heldur betur efnilegu kylfingur, spila fyrir landsliðin okkar og menn fóru að taka eftir honum ansi ungum. En það Kristján Þór sem á að pútta fyrst. Þetta ekki nema 2 metra pútt, kannski 2,5 metri í mesta lagi. Sennilega hann Kristján að gera þarna við boltafarið hjá honum Viktor. Þetta voru heldur betur svipuð högg. Skulum við sjá hvað hann Kristján gerir fyrir fuglinum. Beint í miðja hjá Kristjáni, auðveldur fugl. Eins og ég sagði þá skiptir gríðarlega miklu máli fyrir þá að eiga beint upp í móti pút. Þið sjáu hvað mikið auðveldara þegar pútið aðeins upp móti og þeir geti gefið henni séns. En sjáum hvort að Viktor nái að jafna hérna 18. Hann þarf virkilega á því að halda til þess að halda sér inn í leiknum. En Viktor missir hérna pútið. Það þýðir að Kristján kominn 3 upp eftir 9. Viktor ekki ánægður með þetta skiljanlega. Stuttur birdie séns sem hann misti. Við sjáum að það aðeins í næsta hol á 9. En fáum hérna fregnir að Kristján á 3 eftir fyrri 9. Það smá gat núna hjá stelpunum. Ég held að sé stutt í næsta hol hjá strákunum en við komum aftur eftir skamma stund.
sjáum að áhorfendur eru að koma inn upp á 18. teginn og þarna koma kylfingarnir. En þetta er Jóhannes Guðmundssonur GR og Sverrir Haraldsson og Sverrir er einu upp eftir 17 holur. Fáum einnig fregnir af því að fyrsta kvennaholið sem var að koma á 13. þar er á Nína 3 holur á móti Perlusól. Aðeins 5 holur eftir hjá þeim stöllum, þannig að Nína heldur betur í vænni stöðu. En mér sýnist þetta að vera Sverrir sem áteig. Ég er ekki alveg 100% viss að því, en sjáum hvað Sverrir gerir. Erfitt að sjá bolta núna þegar skínur svona ljós, en hann virðist stefna hægra megin. Þetta var fínasta högg hjá Sverrir, rétt í grínkantinum á sennilega 6 metra eftir. Mér finnst líklega að hann muni púta þessu púti vegna þess að grínkanturinn er frekar lágt sleginn. Þetta er Jóhannes sem er á teig núna og vindurinn ekki mikið hjá strákunum. Þetta gæti verið í kringum 2-3 metra á sekundu. Þetta er í mesta lagi hálfu kilvu vindur fyrir þá, en sjáum hvað Jóhannes gerir hérna. Þeir eru að slá þetta hátt margir hverjir strákarnir, en að boltinn er fljótur að stoppa á gríninu. Jóhannes horfir á eftir þessum bolta, virðist líta vel út. Hann missir hann aðeins vinstra megin, mögulega í grínkantinum eða aðeins vinstra megin við grínið. Það er aðeins erfitt að sjá frá þessu sjónarhorni, en ég ætla að kíkja nær gríninu og sjá hvar. Ég sé hérna boltan hjá Jóhannesi, hann hefur slegið aðeins svo langt og er í grínkantinum hérna vinstra megin við grínið frá honum séð, en þetta er rosalega erfitt pút sem hann á eftir vegna þess að þetta breykar ekkert smá mikið til hægri og skiptir öllu máli hvernig hann stjórnar hraðanum. Skulum kíkja yfir á 9. hvort að næsta stelpuhol er að koma inn, en næsta ættu að koma þær Eva Karen og Gerður Hrönn. En við fengum staðfestingu á því að Ólafía er búin að sigra sinn leik. Við viljum að sjálfsögðu þakka kærlega KA-TV fyrir að koma með þennan útbúnað að hérna geta verið með þessa beinu útsendingu. Þetta er frábær skemmtun hérna á Íslandsmótinu í holukeppni. En hérna sjáum við hvar Jóhannes er stattur. Við sjáum boltan hans hann rétt hjá settinu og hann þarf aldeilis að spekulera og sjá hvernig þetta breykar og hvernig hann ætlar að stjórna hraðanum á þessu. Mér finnst líklega að hann muni púta þetta upp á lengdastjórnunina, en við svo sem sjáum hvað gerist. Ég vil endilega líka nýta tækifærið og þakka öllum þeim sjálfboðaliðum sem að gerðu sér fært að koma og hjálpa okkur inn í dag. Þeir eru út á velli að
að uppfæra skorið eftir því sem að kylfingar koma til þeirra. Sjáum hvað Jóhannes gerir. Hann er með vett sinn. Sennilega endar hann hægra minn og stuttur. Já, við sjáum að boltinn hjá Jóhannesi skilur eftir 4 metra pútt hérna fyrir parinu. Sverrir greinilega í betri stöðunni. En Ólafía Þórunn sigraði sinn leik 7-6. Sterkur sigur hjá Ólafíu í fyrstu umferð. Sjáum Sverri púta hérna birdie-pútið sitt. Þessi er aðeins og stuttur en sennilega tryggt par hjá Sverri. Fær þetta gefið. Við vorum einnig að fá fregnir af því að Ragnar Már Garðarsson er eina upp eftir 15 á móti Andra Má Óskarsinni. Sjáum hvað Jóhannes gerir hérna í parpútinu sínu. Þetta er fyrir að jafna hóluna og vera áfram eina upp eftir 8. Og Jóhannes krækir, hann sá þennan bolta í en Sverrir er þá áfram eina upp eftir 9. Óheppinn hann Jóhannes að missa þetta par hérna. Nei, afsakið, þá hefur Sverrir unnið hóluna og hann er þá 2 upp eftir 9 auðvitað. En við vorum að fá staðfestingu og Sverrir er 2 upp eftir 9 og nú eru þeir að koma inn á 3 góðar fuglahólur í röð, þannig að það getur verið fljótt að breytast hjá þeim. Hérna sjáum við að Eva Karen og Gerður Hrönn eru á 9. holu og skulum skoða hvenær við fengum síðast update af þeim, en það var allt jafnt hjá Evu og Gerði eftir 4 holur. Og mér sýnist þetta að vera Eva Karen hérna fyrir aftan grínið. Sennilega er þetta birdie-pút hjá henni. Gæti breykað örlítið til hægri en sennilega nokkuð beint pút. Við sjáum á skilur þetta eftir örlítið og stutt, hún Eva. Ég held alveg örugglega að þetta sé Eva. Við vorum einnig að fá fregnir frá Skúla að Andrea er 4 upp eftir 13. Sterk staða hjá Andreu. Það eru þá einungis 5 holur eftir hjá þeim og Andrea getur tryggt sér sigurinn von bráðar. Andrea á heimavelli og greinilega nýta sér það. En sjáum pútið hérna á 9. Þessi fer aðeins vinstra megin og
fær það gefið, hún Gerður. Og sjáum svo hvað Eva Karin gerir. Eva pútar þessu punkti beint í miðja holu en Jón Heiðar er upp á 9. holu og hann gefur okkur upplýsingar hérna eftir smástund hvernig staðan er hjá Gerði og Evu. Miðað við að það var smá pása á undan þeim Gerði og Evu þá er sennilega stutt í að Hulda Klara Gestsdóttir úr GKG og Hrafnhildur Guðjónsdóttir úr golfklúbbi Oddi komi hérna inn. En næsta hol sem kemur á 18. hjá strákunum eru Ólafur Björn Loftsson og Birgir Björn Magnússon. Óli Lofts, auðvitað þekktur kylfingur hér á Íslandi og Birgir Björn líka. Birgir Björn er fæddur árið 1997 og er í golfháskóla úti í Bandaríkjunum. Hann byrjaði skólaveg sína í Bandaríkjunum í Bethany College í Kansas þar sem að hann var á golfstyrk en færði sig svo yfir í Illinois skólan þar sem að hann og Vikar leika saman. Gríðarlega gott tækifæri fyrir þessa gæja að fara til Bandaríkjanna og æfa við kjör aðstæður en við vorum einmitt að fá upplýsingar að Gerður er eina upp á móti Evu Karinni eftir 9. Æsi spennandi leikur en ég sé hérna hjá mér að Guðrún Brá er komin inn. Miðað við hvernig staðan var áðan þá finnst mér ansi líklegt að Guðrún Brá hafi tekið þetta en mínar heimildir segja að Guðrún hafi unnið á 13. og ég heyri hérna að henni er óskað til hamingju þannig að hún hefur greinilega sigrað. Við sjáum hérna strákana koma upp á 18. teiginn. En fáum hérna update, Óli Lofts er eina upp eftir 17. þannig að þeir eru þá búinir með 18 hólur. Sjáum að það er áhugavert að sjá að Birgir Björn át greinilega teiginn á 17. þannig að það hefur verið Birgir sem að vann síðast holu þannig að Óli hefur verið meira upp áður. En Óli Lofts var líka einu upp eftir 15. Sjáum að Birgir Björn er hérna að klára rútína sína og er að fara að taka höggi núna. Hann stjórnar þessum bolta, mér sýndist hann byrja aðeins vinstra megin en hann komi inn, endar hérna hægra megin við flaggið. Góður birdie síðan hjá Birgi, beint upp í móti pút, sennilega 6 metra pút. En við sáum áðan þegar strákarnir áttu þetta pút sem var nú þó aðeins styttra að þá setti Kristján Þór það pút í. Nú er Óli Lofts kominn á teig.
Við sjáum að það er þvílík hæð á honum Birgi Birni. Hann sást heldur betur meira í hann heldur en Óla Lofts. En ekki er það hæðin sem að skiptir öllu máli. Óli Lofts stillir sér hérna upp og er að fara að slá. Reynum að fylgjast með hvar þessi bolti fer. Þessi byrjaði vel hægra megin hjá Óla, spurning hvort hann komi inn. Þetta var þvílíkt gott högg. Þessi lendir næstu í onni. Áhugavert að sjá að Birgir Björn sló greinilega með feiti hérna á 18. og endaði hægra megin á meðan Óli Lofts dró hann inn. Hann stemdi hérna sennilega hægra megin á bönkurinn sem er hægra megin við grínið, en gríðarlega gott högg hjá Óla. Óli á eftir 4 til 5 metra fyrir fuglinum, en það sem er erfiðara fyrir Óla er að þetta er miklu erfiðara pútt til þess að lesa breykið. Kíkjum hérna yfir á 9. þar sem við sjáum að Hulda Klara og Hrafnhildur Guðjónsdóttir eru komnar og eru að slá hérna inn á höggið. Mér sýnist þetta að vera Hulda Klara hérna hægra megin á brautinni sem er að fara að taka inn á höggið sitt, á þess að ég þori alveg að veðja um það. Hrafnhildur átti 2 holur á Huldu eftir 4 og við fáum bráðum uppfærslu á því hvernig staðan er hjá þeim. Sá nú ekki vel hvar þessi bolti endaði, en það er allavega engin bolti á gríninu. Sjáum hérna Óla Lofts labba hérna 18. grínið og kíkja á boltafæri sitt. Hann hefur lent boltanum, ekki nema 1,5 fyrir framan pinnan. Heldur betur nálægt því að hitta bara flaggstöngunni hann Óli Lofts. Ég hugsa að þetta pútt hjá Óla breyki frekar aðeins til vinstri, en það er rosalega erfitt að meta að þeir eru púttað hann eftir hryggnum. En á meðan þeir lesa púttið í sín, þá skulum við fylgjast með innávökunni hjá stelpunum. Þetta er gríðarlega gott færi, þetta er ekki nema 60 metra högg og hún setur hann hægra megin. Við sjáum að stelpunar eru mikið að lenda í því að fara aðeins fram yfir grínið. En Birgir Björn er hérna með pappa sinn sem katti hjá sér. Heldur betur reynslu mikillan Magnús. Hann hefur gengið í gegnum allt það sem að Birgir er að gangi í gegnum núna og getur heldur betur deilt visku sinni til svona eins. Birgir Björn pútar hérna fyrstur. Gegnum tíðina hefur slátturinn verið hrikalega öflugur hjá Birgi, en hann hefur lengdina og ég veit til þess að hann er duglegur að hugsa vel líkamann sinn, duglegur að teygja á og æfa, og það skilar honum í slættinum. En sjáum hvort hann sé búinn að vera duglegur að æfa púttinn. Þetta er góður möguleiki á fugli. Birgir pútar hérna, missir hann rétt vinstra megin. Þetta var góð tilraun hjá Birgi, ásækið. Kíkjum inn á stelpurnar. Þetta er 7 metra pút, ætti að vera nokkuð beint, en hann ákveður að hafa flaggstöngina í. Þær eru aðeins að lenda í því að skilja hann eftir og stuttan. Ég spyr mig af hverju þær eru að lenda í því stelpurnar, en mér sýnist þetta hafi verið Hulda Klara sem var að púta þarna á holunni. Það er spurning hvar
Hrafnhildur var. Kíkjum aftur yfir á 18. þar sem að Óli Lofts pútar fyrir að vinna hóluna. Óli Lofts missir þennan rétt vinstra megin. Þeir voru hásbraut frá því að setja í strákarnir en Óli Lofts á það áfram eina eftir 9. Birgir heilsar hérna áhorfendum alltaf með bros á vörum. Birgir veifar hérna til félaga síns. Alltaf gaman þegar menn eru hressir út á velli. Óli Lofts greinilega kátur líka. Birgir fær styrk frá stelpunni sinni, hún hvetur hann áfram á seinni 9 hólurnar en það eru einmitt fyrri 9 hjá þeim. Kíkjum aftur yfir á 9. Það sem að hún á hérna eins og hálfsmetrapút en hún missir að rétt hægra megin. Ekki ánægð. Þetta var að ég held Hulda klara. En þeir eru komnir á teiginn hérna á 18. strákarnir. Þetta eru Andri Þór og Daniel Ísak. Andri Þór á 2 hólur eftir 17 og ég þori ekki alveg að fara með hver þetta teig. Mér sýnst þetta að vera Daniel en hann setur hann hérna. Glæsileg stefna hjá þeim sem að sló fyrra höggið. Ég verð að hrósa þessum kylfingi fyrir bucket hattinn sem hann er með. Þetta kann ég meta. Sjáum hérna annað höggið hjá strákunum. Sjáum á flagginu að vindurinn hann er sennilega aðeins að snúast í austanátt og það er aðeins að herða á honum. Sýnist þetta að vera Andri Þór að slá hérna. Hvar ætli þessi endi? Þvílíkt högg hjá Andra Þór. Hann setur hann bara í hálfan meter. Strákarnir heldur betur að sýna hvað í þeim býr hérna. Andri Þór, þetta er sennilega bara beint upp í móti pút. Það er allar líkur á því að hann fari auðvelt með þennan fugl. En við sjáum að stelpunar eru komnar hérna á 9. Það eru þá Heiðrún Anna og María Björk. En Hrafnhildur var 2 upp eftir 9 á móti Huldu Klöru sem við sáum hérna áðan á 9. hólunni. Já. Við sjáum hérna að það er eins og ég held. Það var Daniel Ísak með bucket hattinn svo kallaða. Tekur flaggstungina upp úr. Þeir greinilega vilja hafa hana upp úr í styttri bútunum. Þeir Daniel og Andri Þór. En við sjáum hérna á myndavélinni að þetta pút það breikar örlítið til vinstri hjá Danieli á meðan Andri Þór á beint pút. Þetta geti skipt miklu máli þegar þeir púta birdie-pútin sín. En Andri Þór geti hæglega komið sér 3 hólur upp hérna eftir 9. Kíkjum yfir á 18. flötina sem að Daniel pútar fyrst.
meðan að strákarnir eru að undirbúa sig og sjá að stelpunar eru báðar á gríni, en skiptum yfir á Daniel. Þetta pút breykar það bil feti vinstri. Kom minna en ég hefði haldið og einnig Daniel, en hann skilur eftir hérna rúmlega hálfan metra eftir fyrir parinu. Það spurning hvort að Daniel einfaldlega að gera aftur eða hvort að Andri að gera fyrst. Andri ætla greinilega að púta sitt birdie pút fyrst, en kíkjum hérna á stelpunnar yfir á 9. flötinni. Heiðrúnu Önnu og Maríu Björk Pálsdóttir. Hlynur pabbinar Heiðrúnar einnig öflugur kylfingur. Hefur örugglega kennt henni mikið í gegnum tíðina. Stelpunnar kíkjum hérna snöggt yfir á Andra Þór að gera fyrir að sigra hóluna og komast 3 upp eftir 9. Það var heldur betur sterkur leikur í honum. Þetta þráðbeint pút, en hann missir þetta vinstra megin. Spurning hvort hann hafi komið aðeins til vinstri hjá Andra, en það er dýrt að missa svona pút. Sjáum að hún pútaði hérna 1,5 metr fram yfir. Sýnist þetta að vera Heiðrún Anna sem var að púta þarna, en rétt misti. Kíkjum yfir á Daniel aftur til að jafna 18. Já, setur þetta honi. Andri þá áfram 2 upp eftir 9 og strákarnir koma þá inn á fyrri 9 hólurnar, þar sem að Daniel getur sótt í sig veðrið. Hann gæti hæglega komið sér í góða stöðu eftir 12. En sjáum hvað María Björk gerir hérna í sínu púti. Fáum svo fregnir af þeim eftir 9. Þá eru þær búnar með 9 og við fáum stöðuna hjá þeim, vonandi innan skams. En við sjáum að næsta hol að koma hana. Það Saga Traustadóttir og Árný Eik Dagsdóttir. Árný Eik spila fyrir Golfklúbb Kópavogs og Garðabæjar, meðan Saga Trausta spila fyrir Golfklúbb Reykjavíkur. Og hún nefna að hún Saga að spila háskólagolf í Colorado og hefur verið að standa sig með príði þar. En næstir á strákunum eru Dagbjartur Sigurbrandsson og Arnór Ingi Finnbjörnsson. Þetta heldur betur alvöru leikur þarna á ferð. Dagbjartur yngri kylfingurinn í þessum leik, en hann hefur heldur betur verið að ná árangri en á GSI mótoröðinni. Hérna má sjá, afsakið þetta, við þurfum að færa myndavélina aðeins til að sjá strákana inn upp á teignum, en þarna sjáum við þá í mynd. Sést í báðar stelpurnar, mér finnst þær báðar vera inn á braut fyrir innahöggið, en gífurlega mikilvægt að vera á braut fyrir innahöggið á 9. til þess að geta stoppa boltan. Hérna fyrir höggið á strákunum, hann ekki ánægður með þetta högg. Mér sýnist hann hafa endað í bunkernum hægra megin. Þetta var að ég held Dagbjartur.
Dagbjartur gríðarlega góður í að slá boltan með járnunum en hann hérna kemur höggið hjá Arnóri Inga. Spurning hvar hann labbar á eftir boltanum en ég hreinlega sá ekki hvar þessi endaði. Ég skal kíkja og reyna að komast að því en skiptum yfir á stelpunar á meðan. Ætti nú að geta komist að því hvor er hvað þarna. Mér sýnist þetta að vera Saga sem er að taka inn á ekki núna. Engin bolti sést allavega inn á gríninu en það voru bæði stelpunar og strákarnir að labba inn á grínið hjá sér. Á meðan skulum við sjá hvort við erum komin með fleiri úrslit en við vorum að fá upplýsingar að eftir 13 holur þá á Kristoffer Karl 2 holur á hann Sigurð Arnar. Haraldur Franklín er búinn að sigra Theodór 6-5. Þannig hann hefur sigrað þá á 4. holunni eða sem sagt þeirra 13. holu. Við sjáum að Arnór Ingi hefur mist boltan sinn í bunkerinn hægra megin á meðan að mér sýnst að Dagbjartur sé í bunkernum hægra megin frá okkur séð þá en kíkjum á Arnór Inga. Þetta er ekki auðveldasta glompuhöggið en hann hefur mikið grín til að vinna með. Missir boltan hérna aðeins og langt en hann hefur alveg fínan séns á pari. Við sjáum að Dagbjartur hefur mist sinn bolta aðeins til hægri af teignum. Hefur mikið minna grín til að vinna með en hann ætlar að reyna að taka fætt sinn bratt niður á þetta til þess að ná að stoppa hann. En sjáum hvað Dagbjartur gerir. Þetta er fínt högg hjá Dagbjarti, 2 metra fram yfir. Ekki 100% sáttur við þetta en hann er í betri stöðu heldur en hann Arnór. Kíkjum við yfir á stelpunar þar sem við sjáum að Saga hefur skilið boltan eftir aðeins og stuttan á meðan að Árný Eik hefur farið yfir grínið. Þetta er öllum líkindum eftir 2 högg. Árný Eik ætlar að nota púttirinn af vopni hérna fyrir aftan 9. en hún þarf að komast í gegnum frinsið. Spurning hvort að hún nái réttum hraða. Það er að aðeins vera að basla. Í smá basli með hraðan hann á 9. Þetta er fínt pútt hjá henni. Þetta er nokkuð tryggt. Sennilega aðeins yfir hálfu metra. En Saga hefur skilið vippið sitt eftir of stutt. Og við sjáum hérna 18. að Arnór hefur ákveðið að skilja flaggstungina eftir í
Mér sýnist Saga að vera að fara að púta á undan, þannig fylgjumst með henni. Saga einn af okkur bestu kvenkyns kylfingum á Íslandi. Saga átti 2 eftir 4 en við sjáum að hún hefur pútað hérna of langt. Sjáum hvað Arnór gerir. 18. rétt missir þetta pút hægra megin. Arnór en fær bókinn gefin og Dagbjartur þá í góðri stöðu til þess að komast 2 upp eftir 9. Sjáum að Árný Eik er að púta hérna. Sennilega fyrir að sigra 9. holuna. Það gæti verið mikilvæg hola fyrir hana. Nei, afsakið, Saga er að púta hérna fyrir skollanum. Og hún krækir óheppin og Saga og Árný fær gefið en Dagbjartur misti hérna parpútið sitt. Hann var að púta á sama tíma á Árný þannig að ég gat ekki sýnt frá því. En Dagbjartur skildi þennan eftir. Hann á hérna erfitt pút eftir fyrir Bóki. Hann hlýtur nú þá að setja þetta niður. Hann krækir Bóki pútinu Dagbjartur og fær þá doppul Bóki. Og þá er þessi leikur orðinn jafn hjá þeim félögum. Dýrt að missa svona pút. Saga Traustadóttir var 2 upp eftir 9 á móti Árníu. Nokkuð jafn leikur þar í gangi en ef við kíkjum yfir á 9. þá sjáum við að Berglind Björnsdóttir og Ásdís Valdísdóttir er að koma á 9. og þetta er síðasta kvennahólið. Það eru 2 hól F hjá strákunum sem eiga eftir að koma á 18. en það eru þeir Ragnar Már Garðarsson á móti Andra Má Óskarsinni og Rúnar Arnórsson á móti Ragnari Már Ríkharðssyni. Og við sjáum að á teig á 18. er komið hérna hol. Ég tók ekki eftir því en Ragnar Már og Andri Már eru hérna á 18. teignum. Mér sýnist þetta hafa verið Ragnar Már en hann var að vonast til þess að vindurinn hefði tekið þennan meira til hliðar. Boltinn hans er upp á pallinum hérna á 18. í grínkantinum en hann á mjög svipað högg eftir og við sáum að Jóhannes átti eftir áðan. Við skulum skoða hvernig staðan er hjá þeim en Ragnar Már var eina upp eftir 17 og hérna sjáum við höggið hjá Andra. Andri rétt fer yfir bunkerinn hægra megin. Mér sýnist þetta að vera Andri sem að sló fyrst en annars leiðrétti ég mig ef að það er einhver villa þar á. En þarna sjáum við Berglindi og Ásdísi vera að koma upp á 9. Berglind og Ásdís koma báður úr GR þannig það er nokkuð harður slagur þarna. Við skulum fá upplýsingar það hvernig staðan var hjá þeim eftir 4 og svo verðum við uppfærð bráðum hvernig staðan er eftir 9 eða verður. En fréttirnar hrúgast hérna inn og hjá Böðvari og Hákoni er allt jafnt eftir 13 hólur.
Valdís Dóra á 4 eftir 13, þannig að hún gæti verið að sigla þessu. Eva Karen á 3 eftir 13. Á meðan að Nína er 3 upp eftir 15. Skulum færa hérna myndavélina á 18 til að sjá hvar hann Ragnar Már er staðsettur, en við sjáum að þegar strákarnir eru stattir þarna vinstra megin þá þurfa þeir lengri tíma í að skoða hallan til að reikna út hversu fast þeir þurfa að gera. Við sáum áðan að Jóhannes ákvað að nota ákvað að nota vets ásakið á meðan að Ragnar er hérna með púttir í hendi. Það er spurning hvort að Ragnar ná að gera þetta betur en Jóhannes áðan, en Jóhannes skildi sinn eftir vel stuttan. Hann hefur verið ragur við breykið. Skiptum hérna yfir á 18 og sjáum hvernig Ragnar leysir úr þessu. Ragnar pútar hérna boltanum. Sjáum að þetta er vel leyst hjá honum. Hann skilur hann eftir 1,5 meter fram yfir hóluna. Sjáum að stelpunar er að koma hérna inn á 9. flötina og sjáum hvernig Andri vippar þessu. Glæsilegt vipp en hittir stöngina. Óeffinan Andri þarna. Þá skulum við sjá hvernig stelpurnar leysa úr þessu þarna á 9. En mér sýnist Ragnar og Andri eiga eftir svipað pút. Þetta er álíka jafn langt en báðir eiga tiltölulega flatt pút eftir. Við sjáum að Berglind er hann að hægra megin á gríninu á meðan að Ásdís er ekki í mynd. En Berglind átti 2 hólur eftir 4. Ásdís er væntanlega að vippa inn á grínið. Ég veit ekki alveg hvorum megin, en skiptum yfir á Ragnar að púta fyrir parinu sínu. Og Ragnar setur í fyrir pari. Gott pút hjá honum. Hann klikkar ekki á þessu. Og þá er Andri fyrir að jafna. Og Andri setur í sömuleiðis. Það þýðir að Ragnar Már á 1 eftir 9 og skiptum aftur yfir á stelpurnar sem við sjáum að Berglind Björnsdóttir er að púta hérna. Frekar langt pút. Og skilur þetta eftir aðeins og stutt. Og ég var að fá staðfestingu á því að Ragnar á 1 eftir 9 og núna kom strákarnir á frekar auðveldan hluta vallarins. Fáum bráðum staðfestingu á því hvernig staðan er hjá Berglindi og Ásdísi eftir þegar þær hafa lokið þessari holu, en þær eru að velta þessu þarna fyrir sér.
Berglind að skoða hliðarhallan á púttinu þá við sjáum að þegar þær standa 90 gráður á púttlínuna sína þá eru þeir að skoða hvort að púttið sé upp í móti eða niður í móti, en ég veit nú sem heimamaður að 9. grínið tiltölulega flatt og lítið breykið í, oft minna en maður heldur. Sjáum hvernig Berglind leysir þetta stutta púttana. Þetta ætti hún að setja í. Og eins og hún gerir auðvelt pútt hjá Berglindi. Við vorum að fá upplýsingar lokaleikinn hjá köllunum, en Rúnar er eina upp eftir 17. Við sjáum hérna að Rúnar og Ragnar eru komnir upp á teiginn á 18. Sjáum eldsnögt hvernig Ásdís sé gengum í sitt pút. Já, þetta setur hún örugglega í. Það er ekkert gefið hjá stelpunum. En strákarnir, það er aðeins fyrir að bæta í vindin hérna og þetta er aðeins að trufla spilarana. Það koma hérna kviður inn á milli, þannig að þeir eru ekki alveg 100% á hvaða járn þeir ætla að taka. En sjáum að það er komin bein norðaustan átt, en þeir geta miða á mitt grínið og vonast til þess að vindurinn taka nær flagginu. En hérna kemur fyrra höggið og hann setur hann í grín kantinn hérna hægra með við pinnan frá þeim séð. Þetta pútt breykar aðeins til hægri og ekki, alls ekki auðveldasta púttið sem hann eftir, en mér finnst þó líklega að hann taki púttirinn heldur en vetsinn. En Berglind, hún var 2 upp eftir 9 á móti Ásdísi, þannig að við sjáum að það eru nokkri kvennaleikir sem eru jafnir. Sjáum mína seinna höggið á 18. Þessi virðist vera að stefna hægra megin. Sýndist boltinn lendi í bunker hjá honum miðað við hvert hann horfði allavega, en við fáum Jón Heiðar hérna til að staðfesta að boltinn endaði á flatana við bunkerinn hægra megin og alls ekki mikið grín sem hann hefur að vinna með hérna í vippinu, en þetta er okkar bestu kylfingar landsins, þannig að þeir eiga að hafa eftir sig högg vel. Taka 58 gráðu eða 60 gráðu vets og opna hann aðeins og ná að lenda boltanum á gríninu og stoppa hann svo vel. Þeir vilja miklu frekar ná að fljúa boltanum inn á grínið í vippunum til þess að hafa betri stjórn á hvernig fyrsta bánsið er, eða fyrsta bopp boltans. Þegar að fyrsta boppið þarf að vera í röffi eða í grínkanti þá er það oft óstöðugra. En Ragnar Már Ríkharðsson kemur úr golfklúbbi Mosfellsbæjar á meðan að Rúnar Arnórs kemur úr golfklúbbi Keili. Við sjáum hérna að það var Rúnar sem átti höggið sem er í grínkantinum á meðan að Ragnar Már endaði hægra með við glompuna. Við skulum fá hérna aðstofamanninn til þess að færa kameruna þannig að við sjáum hvað Ragnar er staðsettur. Gífurlega mikilvægt að hafa góða aðstofamenn þegar sýnt er svona frá. Ragnar Már er þarna bak við tréð, þetta er ekki góð staða fyrir hann. En glæsilega leist, hann setur þetta næstum í hann Ragnar. Hálfur meter eftir. Við sjáum hérna í fyrsta sinn í dag að Rúnar ætlar að fá að færa boltan til þess að minnka hallan á púttinu sínu. En kylfingar
fá að færa boltanum kilpulengd á brautum og búti svo grínum, og Rúnar ætlar svo sannlega að nýta sér það. En áhugavert að sjá að Rúnar gefur hérna Ragnari púttið. Við höfum nú séð menn missa styttri pútt, en gæti vel verið að Rúnar hafi trú á sjálfum sér að hann setji þetta í. Það er vert að nefna að Rúnar er núverandi Íslandsmeistari karla í holukeppni, en hann sigraði Íslandsmótið í holukeppni í fyrra. Sýnist á honum að hann sé hérna fullur sjálfstrausts. Og Rúnar bútar hérna fyrir fuglinum. Hann rétt missir þetta vinstra megin, en Ragnar væntanlega gefur honum þetta bút, þannig að Rúnar er þá eina upp eftir 9 og gríðarlega jafn leikurinn á strákunum er að koma á birdie kafla. En ég og Jón Heiðar þökkum fyrir okkur í bili. Við ætlum að hafa myndavélina á 18. holunni og menn og konur geta séð ef að konurnar koma henni inn á 18. ef einhver leikur er jafn. En Rúnar staðfesti hérna að hann er eina upp eftir fyrri 9. Þannig myndavélin verður hérna á 18. holunni þegar konurnar koma inn, og við sjáumst seinna. Ég þakka fyrir okkur í bili. Við sjáum hérna að Perla Sól og Nína Margrét eru að labba niður 18. brautina. Þessi leikur er greinilega búinn, en ef að eitthvað kallahol kemur inn þá skulum við höfum við á ég að sjá.
Við sjáum hérna eitt stelpuholið er að koma inn á 18. Greinilega jafnleikur hann á ferð. En við ættum að hafa fengið update frá einum sjálfboðaliðunum og Eva María Gestsdóttir er eina upp eftir 17 og þegar þær koma hérna á 18. Mér sýnist þetta að vera Hafdís Alda sem á hérna teig. Sjáum að stelpurnar spila á bláum teigum, aðeins styttra en karlarnir, en vindurinn er mjög svipaður á hann. Það er norðaustanátt. Sjáum hvað hún gerir, hún Hafdís. Hún slær en virðist vera að fara til hægri, eða þurfa að fara til hægri, en þetta er bara fínt högg. Hann rúllar hérna niður brekkuna, 8 metra pútt eftir fyrir fugli. Þá er Eva María komin á teig. Hún á eina, þannig greinilega henni í hag. Hún ætti að miða hérna bara beint á miðja flöt og sigla sigrinum heim. Þessi virðist vera að fara aðeins vinstra megin á grínið, en fær vináttu skopp inn á flöt vinstra megin og þær er að sennilega svipa langt pútt eftir, en púttið hennar Evu er þó beinna, bæði púttin upp í móti. Ég minna á hana, Eva á heldur lengra pútt eftir, þannig að hún byrjar. Hún ætlar greinilega að skilja flaggstöngina eftir í til að eiga þann möguleika að flaggstöngin stoppi boltan. Þetta þá fyrir sigri á leiknum. Glæsilegt pútt, örlítið og stutt, en þetta þýðir að Hafdís Alda þarf að setja ofan í ef hún ætlar að komast í bráðabana. Hafdís ætlar að skilja pinnan eftir í. Þessi hefur verið að breyka 30-40 cm til vinstri, en það skiptir öllu máli að gefa boltanum séns. Matbreykið örlítið og þessi leikur fellur þá í hendurnar á Evu Maríu sem að sigra hennan leik 1-0. Æsi spennandi leikur hjá stelpunum.
þarna, þá var það að lækka fullu. Og nú var akkurat öfugt þess að Dalí Svo gerðu eitthvað?
Sáum hérna Guðmundslá, fínasta stefnan, sennilega hægra megin á brautinni, opinn fyrir innakið. Tómas slær hérna þrusuhögg, þetta var örugglega með 4 eða 3 þarna. Þessi á ekki nema 60-70 metra eftir. Þetta voru Guðmundur Ágúst og Tómas Eiríksson. Ég mæti aftur þegar næsta hólf fer út.
Þá eru næstir á teig Kristófer Orri Þórðarson og Helgi Snær Björgusson. Við sjáum að Kristófer Orri er hérna í rauða bolnum. Sýnist hann vera með 4 eða 3 járn í hendi. Þessi var aðeins meira hægra megin en hann hefði viljað sennilega, en fínasta högg sennilega hægra megin á brautinni. Kristófer Orri spilar fyrir Golfklúbb Kópavogs og Garðabæjar á meðan Helgi Snær spilar fyrir Golfklúbbinn Keili sem er í Hafnarfirði. Helgi Snær með glæsilegt högg. Þessari miðri braut, þetta var örugglega 4 eða 5 járn hjá Helga, en á 10. vilja þær oft skilja eftir fullt högg út af því að 10. grínið er harðara en mörg önnur og þeir vilja geta slegið inn á það með 58 eða 60 gráðu wedge til þess að geta stoppa boltan á gríninu. Kíkjum aftur á ykkur þegar næsta hol fer á stað. Axel Bóasson og Björn Óskar Guðjónsson.
sjáum að Axel Bóasson hefur hérna leik. Hann er með járn í hendinni og ætla greinilega að koma sér í fullt vettsafæri. Fínasta högg hjá Axel. Heyrðist hann vera aðeins þungur hjá honum en þetta var fín stefna og hann á eftir sennilega 120 metra færi inn á flöt. Við sjáum eins og það er að Björn Óskar er með driver í hendinni og sá ætlar að láta hann hafa það. Björn Óskar er þá væntanlega að reyna að komast sem næst gríninu eftir tegukið. Þetta er frábært högg hjá Birni. Akkúrat stefnan sem á að taka hægra megin á blokkina. Þið sjáið í útsendingunni hvíta og svarta blokk sem er fyrir aftan og ef að menn ætla að taka driver þá er best að miða á hana miðja. Þá eru menn stiltir upp vinstra megin við grínið og geta tekið stutt vippinn á flöt. En við skulum rúlla aðeins yfir úrslitin í fyrri umferðinni. Við sjáum hérna þeir sem eru næstir á teig, það eru þeir Hlynur Bergsson og Ingi Þór Ólafsson. Hlynur Bergsson spila fyrir golfklúbb Kópavogs og Garðabæjar og leikur einmitt, hann er einmitt í háskóla í Bandaríkjunum veit ég. Ef ég man rétt þá leikur hann fyrir skóla sem er í Texas. Ingi Þór Ólafsson kemur úr golfklúbbi Mosfellsbæjar.
Við afsökum þetta en við þurftum að færa eina myndavélarna til að kíkja hérna aftur á 18. Mér sýnist þetta vera þær Hulda Klara og Hrafnhildur en þar er allt jafnt eftir 17 holur. Við sjáum að hún Hulda Klara er aðeins vinstra megin við grínið á meðan að Hrafnhildur er rétt fyrir framan grínið. Á meðan stelpurnar eru að undirbúa sig þá sjáum við að Hlynur Bergsson og Ingi Þór eru báðir klárir og báðir halda á driver þannig þeir ætla að koma sér eins nálægt gríninu og hægt er. Eins og ég nefndi áðan þá er tilvalið að miða á hægri hluta blokkarinnar sem er hvít og svört. En þeir þurfa að hingra aðeins þegar þeir ætla að reyna við grínið. Kíkjum aftur yfir 18. Það er hún að púta. Hrafnhildur lítur heldur föst hún Hrafnhildur og skilur eftir 2 metra pút. Ég þarf að sjá betur hvað hún Hulda Klara gerði í sínu púti en mér sýnist hún vera að taka annað höggi sitt. Þetta breyka mikið til hægri hjá Huldu og hraðinn skiptir öllu máli í þessu púti. Hún gefur þessu góðan hraða, lítur vel út. 10 cm á stutt, þetta hlýtur Hrafnhildur að gefa henni fyrir parinu og þá á Hrafnhildur 2 metra pút fyrir að jafna leikinn og komast í bráðabana. Sjáum taugið hjá Hlyn. Þetta er frábært drive hjá Hlyn, skiptum yfir 18. Sjáum Hrafnhildi púta fyrir að jafna leikinn. Þetta er ekki auðveld pút. Og hún missir þetta hægra megin. Það þýðir að Hulda Klara sigra leikinn 1-0. Skiptum aftur yfir á 10. Þess að við sjáum Inga taka taugið sitt. Þessi stefnir heldur mikið hægra megin. Við vonum að hann sé nógu stuttur þannig að hann sleppi. En ég kíki aftur á ykkur þegar að Haraldur Franklín og Kristófer Karl fara út í næsta holi.
Ég missti nú hérna af högginu hjá honum Jóhannesi, en það lítur allt út fyrir að Jóhannes og Sverrir Haraldsson sé að fara í bráðabana hérna á 10. Við getum því miður ekki séð hvernig holan fer, en ég gef ykkur upplýsingar um það þegar skorin berast. Skiptum aftur yfir á 18. flöt þar sem við sjáum að afsakið háaðan þarna, en skiptum yfir á 18. þar sem að allt er jafnt hjá Heiðrúnu og Maríu eftir 17. Við erum að tala um Heiðrúnu Önnu Hlynsdóttir og Maríu Björk Pálsdóttir, og þetta er æsispennandi viðureign hérna hjá þeim. Við sjáum að hún Heiðrún hefur slegið aðeins og langt og er upp á pallinum og á gífurlega erfitt pútt eftir. Það er mikið breyk í þessu og mikið niður á móti, þannig að hún er örugglega að hugsa um að reyna að tryggja þetta pútt. En ég ætla að fara og færa myndavélina svo það sjáist betur. Þetta var fínasta pútt hjá henni Heiðrúnu og sjáum núna hvað hún María gerir. Hún er í kjörinni stöðu til þess að setja þetta pútt í og klára leikinn. Fínasta pútt þarna og hún tryggir sér parið. Fær þetta nú sennilega gefið. Sjáum pútti hérna hjá Heiðrúnu, þetta er 1,5 meter. Hún setur það í. Það þýðir að þær eru að fara í bráðabana stelpurnar á fyrstu holu og spennan heldur áfram hérna á Íslandsmótinu í holukeppni hjá okkur á Jaðri.
Við sjáum hérna að Haraldur Franklín hefur leik og hann er með járn í hendi þannig að hann vill greinilega koma sér í fulltökin á grínið. Þetta er fínt tök hjá Haraldi, heldur mikið hægra megin. Hann gæti hafa endað í röffinu þessi bolti. En við sjáum hins vegar að Kristófer Karl er með driver í hendinni og hann ætlar þá að taka miðið á blokkina eins og fyrri keppendur hafa gert. Sjáum hvernig það gengur hjá honum. Glæsilegt tök hjá Kristófer. Þessi er að stefna á vinstri hluta grínsins og hann verður í góðum málum þarna. Góður séns á birdie fyrir Kristófer.
Við sjáum hérna höggið hjá Sigurði Arnari Garðarsinni, eða Sigga Garðars. Þetta er enn einn bróðirinn á mótinu, en hann Sigurður Arnar Garðarsson og Ragnar Már Garðarsson eru bræður úr GKG. Sá sem leikur á móti Sigurði Arnari er Theodór Emil Karlsson, og hann á einmitt líka bróðir sem er að keppa á mótinu sem heitir Kristófer Karl Karlsson og fór á undan hér í hollinu. Fleiri systkini sem eru að spila eru Helgi Snær Björgvinsson og hún Guðrún Brá Björgvinsdóttir, og einnig eru tvær systur að spila sem eru báðar Valtýsdætur, og síðustu systkini sem ég veit um í þessu móti eru Dagbjartur Sigurbrandsson og hún Perla Sól Sigurbrandsdóttir, þannig að hann má nú segja að þetta sé bara ein stór fjölskylda hérna hjá okkur á golfklúbbnum. Við sjáum að hérna er Theodór Emil Karlsson kominn á teig með dræfirinn. Misti þennan aðeins til hægri en hann var ekki vel hittur, svo að ég reikna með að hann eigi eftir 20 metra högg eða svo, 20-30 metra högg. Misti hún reyndar af hvert Siggi sló, en hann misti hann víst aðeins til hægri samkvæmt áhorfendum. Næstir á teig eru Hákon Örn Magnússon og Guðmundur Rúnar Hallgrímsson. En ég kem aftur eftir smá og þá förum við yfir úrslitin í fyrri umferðinni.
Nú skulum við fara yfir úrslitin í fyrru umferðinni. En ef við skoðum hérna, ætti að vera komið upp á skjáinn hjá okkur. Eins og sést þá var fyrsti leikur Guðmundur Ágúst á móti Helga Snæ. Guðmundur Ágúst sigraði þann leik 5-3. Kristófer Orri Þórðarson á móti Tómasi Eiríksinni Hjaltesteð. Þar sigraði Kristófer Orri 3-2, þannig Guðmundur og Kristófer með sterka stöðu fara í riðlinum sínum inn í næstu umferð. Næsti riðill þá sigraði Axel Bóasson Inga Þór 6-4. Axel með reynslu sigur þarna. Og í hinum leiknum voru það Hlynur Bergsson og Björn Óskar sem að Hlynur Bergsson tapaði 3-1 á móti Birni. Næsta riðli er það Haraldur Franklín Magnús sem að sigraði Theodor Emil Karlsson 6-5. Á meðan að í hinum leiknum í þeim riðli sigraði Kristófer Karl Sigur Arnar Garðarsson 2-0. Í næsta riðli þá sigraði Böðvar Bragi Hákon Örn í sandköllum GR slag 1-0. Það eru komið 2 leiki sem fóru á loka holuna og hinn leikurinn við sáum að Böðvar sigraði Hákon og þeir eru með Kristófer og Sigurði Arnari í riðli ef að ég man rétt. Má ég sjá, kíkjum aðeins hérna á riðlana til að ég sé ekki rugla þessu. Já, Hákon Örn, Sigurður Bjarki, Guðmundur Rúnar og Böðvar Bragi eru hérna saman í riðli. Þannig í fyrirleik í þeim riðli sigraði Böðvar Bragi Hákon 1-0 eins og við sáum og Sigurður Blúmenstæðin sigraði Guðmund Rúnar 3-1. Í næsta riðli var stórsigur hjá Arni Snæ á móti Vikari 7-6 á meðan að Kristján Þór Einarsson fór á síðustu holuna sem að sigraði Viktor Inga 1-0. Í næsta riðli voru það Jóhannes Guðmundsson og Sverrir Haraldsson þar sem að þeir eru eins og í bráðabanna, það mér skilst, á meðan að Ólafur Björn Loftsson sigraði Birgi Björn 5-4 nokkuð örugglega. Næsti riðill þar sigraði Andri Þór Björnsson Daniel Ísak 5-4 og Dagbjartur Sigurbrandsson sigraði Arnór Inga 4-3. Síðasti riðillinn þar sem að Ragnar Már að keppa við Andra Má og Rúnar Arnór spila við Ragnar Má Ríkarsson. Má sjá að þær leikir eru ennþá í fullum gangi og við látum ykkur vita þegar úrslit koma. Nú skulum við kíkja aðeins á sjáum hvort að við náum ekki að setja úrslitin hjá konunum hérna inn. Sjáum hérna höggið hjá Hákon Erni Magnúsinni. Þessi stefnir nú heldur mikið til hægri og gæti hafa farið út í háa. Næstur að teka svo Guðmundur Rúnar Hallgrímsson frá Golfklúbbi Suðurnesja. Þetta er aldursforseti mótsins og þvílík reynsla sem þessi maður kemur með inn í mótið.
Guðmundur Rúnar spilar þetta örugt með járn og hittir á þann fermeter sem hann miðaði á. Auðvelt hjá Guðmundi. En nú skulum við kíkja á úrslitin í fyrri umferð hjá stelpunum eða konunum. Þar sat hún Ragnhildur Kristinsdóttir í GR hjá vegna oddatölu í þáttöku. Svo voru það er Nína Margrét og Perla Sól, þar sem að Nína Margrét sigraði 3-2. Við skulum fá aðeins á hreint hvernig riðlarnir eru hjá stelpunum. En jú, þar eru þær Ragnhildur, Nína og Perla saman í riðli. Í næsta riðli sigraði Ólafía Þórunn hana Íris Káradóttir 7-6 á meðan Andrea Ír sigraði Örnu Rún 5-4. Í næsta riðli sigraði Guðrún Brá 8-6. Við afsökum þennan Bernesháaða hérna fyrir aftan mig, en eins og ég sagði þá sigraði Guðrún Brá 8-6 á móti Auði Sigmundsdóttur, á meðan að Eva María Gestsdóttir sigraði Hafdísu Öldu 1-0. Æsi spennandi leikur sem fór á síðustu holu. Valdís Þóra Jónsdóttir sigraði Bjarni Ósk 4-3 og Jóhanna Lea Lúðvíksdóttir sigraði Stefaníu Kristínu 3-2. Helga Kristín Einarsdóttir Anna Júlía Ólafsdóttir sigraði Helgu Kristínu Einarsdóttir 4-2 á meðan að Eva Karin Björnsdóttir sigraði 4-2 á móti Gerði Hrönn. Hulda Klara og Hrafnhildur Guðjónsdóttir, þar er allt jafnt. Þar var allt jafnt eftir 13 eins og við sjáum. Heiðrún Anna Hlynsdóttir og María Björk Pálsdóttir, þær fóru í bráðabanna að ég held, en Saga Traustadóttir og Árný Eik eru ennþá að spila ásamt Heiðrúnu og Maríu, en við sjáum að Berglind Björnsdóttir sigraði Ásdísi Valdísdóttur 3-1.
Hérna sjáum við eftir smá. Ég þarf aðeins að breyta. Hérna sjáum við að það eru komin fleiri úrslit í karlaflokki en Rúnar Arnórsson sigraði Ragnar Má Ríkharðsson 4-2. Hann hefur klárað það upp á 7. holu. Þeir byrjuðu þetta á seinni 9. Nei, afsakið, ég glemdi að setja hérna inn. Hérna er þetta komið. En eins og ég sagði þá sigraði Rúnar Arnórsson Ragnar Má 4-2. Jóhannes Guðmundsson sigraði Sverri Haraldsson á 19. holu. Andri Þór sigraði Daniel Ísak 5-4 og Dagbjartur sigraði Arnór Inga 4-3. Einu úrslitin sem við bíðum þó eftir eru Ragnar Már Garðarsson og Andri Már Óskarsson. En ég læti ykkur vita leið og sá leikur kemur inn. Við sjáum að næstir eru á teig. Þeir Aron Snær Júlíusson úr GKG og Kristján Þór Einarsson úr golfklúbbi Mosfellsbæjar. Þetta verður hörkuslagur á milli þessa kylfinga. Ég ætla að spá því að þessi leikur fari langt.
Ef við förum aðeins yfir þau úrslit sem eru komin inn núna í seinni umferðinni þá á Ragnhildur Kristinsdóttir eina holu eftir 3 á móti Perlu Sól. Guðmundur og Tómas, það er allt jafnt hjá þeim. Guðmundi Ágúst og Tómasi Eiríksinni eftir 4 holur. Allt jafn hjá Axel og Axel Bóasinni og Birni Óskari eftir 4. Og Kristófer Orri eða Kristófer Karl á eina eftir 4. Sjáum hérna höggið hjá Árni. Hann tekur driver. Þessi er aðeins vinstra megin en þetta er í fínu lagi. Nálægt gamla 10. gríninu. Sjáum hérna dræfið hjá Kristjáni og þetta er glæsilegt högg. Hann er í góðum málum hessubolti. Það eru komin úrslit úr leik hjá Ragnari Má Garðarsinni og Andra Má Óskarsinni en þar sigraði Andri Már 2-1 og þá er öllum leikjum kallana lokið og hérna er yfirleitt yfir þá. Leifum þessu að standa í 5 mínútur áður en ég sýni ykkur úrslitin úr fyrstu umferð hjá konunum. Þá skulum við skoða hérna úrslitin í kvennaflokki.
Hérna sjáum við úrslitin í kvennaflokki. Ég man nú ekki hvaða leikir á þetta að koma inn á hann en Anna Júlía sigraði Helgu Kristínu 4-2, Eva Karin sigraði Gerði 4-2, Hulda Klara Gestsdóttir sigraði Hrafnhildi 1-0, Heiðrún Anna Hlynsdóttir sigraði Maríu Björk á 19. holu, Saga Traustadóttir sigraði Árný Eik 3-2 og Berglind Björnsdóttir sigraði hana Ásdísi 3-1. Það voru komin upplýsingar að Ólafía Þórunn er eina upp eftir 4 á móti Örnu Rún Kristjánsdóttir en annars þá eru næstir á teig þeir Viktor Ingi Einarsson og Vikar Jónasson. Þeir lentu báðir í því að tapa fyrir hádegi þannig að þetta er mikilvægur leikur fyrir þá ef þeir alltaf komast upp úr þessum riðli. Við sjáum hér að Viktor Ingi er með járn á teig þannig að hann ætlar að koma sér í fullt vettsvaginn á meðan að Vikar rífur upp dræfirinn og hann ætlar greinilega að láta boltann finna þess fyrir því. Sjáum hérna að Viktor tók 3-3 að ég hugsa að þessi sé í góðu lagi. Hann ætti að hafa flogið yfir moldina og vera hjá 10. teignum en nú er Vikar komin á teig með dræfirinn. Ég held að ég sé að fara með rétt mál þegar ég segja að Vikar sé eini leikmaðurinn í karlaflokki sem spilar örfend en það er einnig ein kona sem spilar örfend og það er hún Íris Káradóttir. Sjáum hvað Vikar gerir með dræfirnum. Þessi er aðeins svo mikið hægra megin hjá Vikari en ætti að vera í lagi. Sjáum að Viktor Ingi ætlar að taka varabolta hérna á fyrstu. Skynsamt af honum. Þetta var betra högg hjá Viktori, þessi er hægra megin á brautinni. En nú finnum líka að styttast í að kylfingar fara að koma inn á 18. og 10. En við klárum að sýna frá uppásökunum hérna á 10. teig og næstir eru þeir Jóhannes Guðmundsson og Birgir Björn Magnússon.
koma vantar hérna púðan hjá mér. Það voru að koma upplýsingar það að Kristófer Orri á 1 eftir 4. Tómas Eiríksson er 1 upp eftir 6. Ólafía á 1 eftir 4 holur og Hlynur Bergsson á 1 eftir 4. En sjá nú hvað Jóhannes gerir. Þetta er fínt tök hjá Jóhannes. Sennilega heldur mikið til hægri en við sjáum að Birgir Björn er taktískur hérna með járnan teig. Hann ætlar greinilega að koma sér í fullt tökun á grín. Þegar leikmenn eru með járn hérna þá er miðið á rauðu og hvítu blokkina sem er vinstra megin en hægra megin við stóru trén. Sjáum hvað Birgir Björn gerir. Þetta er flott ekki að bygga hérna. Þessi verður, hann er aðeins meira hægra megin en hann hefði viljað en þessi er á flottum stað fyrir innvægið.
Úli Lofts ákveður að taka hybrid á 10. Þetta var flott tök hjá Óla, hann á sennilega 50-60 metra högg eftir. Það er þó erfið lengdin að þetta grín, en sjáum að Sverrir ákveður að taka járnateig. Sverrir hýtti þennan bolta ekki vel, en fínum stað þó, hægra megin á brautinni og fullt högg inn. Áttímans. Við þökkum kærlega fyrir öll áhorf, en þið heyri nú kannski að það er aðeins að bæta í vindin, en að það er komin bara nokkuð stíf norðanátt hérna hjá okkur. En það eru komin inn fleiri úrslit hjá okkur. Látum okkur sjá, Björn Óskar er eina upp á móti Axeli Bóas eftir 15. Á meðan að Andrea Ýr er 2 yfir á móti Írisi eftir 4. Það er jafnt hjá Theodóri og Sigurði Arnari eftir 4 og Kristófer Orri er eina upp eftir 6. Allt jafnt hjá Guðrúnu Brá og Evu Maríu og Guðmundur Ágúst er eina upp eftir 17. Við sjáum þá væntanlega koma upp á 18. teig. Við sjáum þá þarna upp á 18. teig þá Guðmund Ágúst og Tómas Eiríksson.
Við sjáum hérna að mér sýnist þetta að vera Guðmundur Ágúst sem á teig og hann slær. Fáum myndavélamannin til að panna á boltann. Þessi örlítið og stuttur rétt fyrir framan grínið. Fínt högg hjá Guðmundi. Sjáum hvað Tómas gerir. Tómas á teig núna. Sjáum að Tómas slær. Hvert ætli þessi bolti fari? Ég sá nú, hann endar upp á pallinum hjá Tómasi. Þetta eitt af erfiðari púttum dagsins hérna 18. hjá okkur. Þá skulum við skipta aftur á 10. teginn, þar sem að þeir Andri Þór Björnsson og Arnór Ingi Finnbjörnsson að fara af stað. En það vert að nefna að Andri Þór sigraði sinn leik áðan á meðan Arnór Ingi tapaði á móti Dagbjarti. Andri Þór hér með dræfira teig og missir þennan aðeins til hægri, en hann ætti nú samt að sleppa. Sjáum að Arnór Ingi með 3 teig. Alltaf greinilega að koma sér nálægt gríninu. Ef við skiptum aftur yfir á 18. þá sjáum við að Guðmundur Ágúst kemur á boltanum sínum hann rétt fyrir framan grínið. Vindurinn hefur sett sitt strik í reikninginn greinilega, því að menn eru ekki að setja hann jafn nálægt á 18. og áður. En setjum aftur yfir á 10. þar sem við sjáum teighöggið hjá honum Arnór Inga. Misti þennan til hægri og vindur hann tekur hann en þá lengra til hægri. Þessi bolti gæti verið í vesinni, en við sjáum að Andri Þór ætlar að taka varabolta í hana. Nú hann með 3 tríð, þannig að hann vill vera öruggari með þennan. Sjáum hvað að gerast yfir á 10. Andri misti þennan bolta aðeins til vinstri. Mér finnst þú samt ólíklegt að hann myndi taka annan varabolta, en Arnór Ingi núna að taka sinn varabolta. Flott högg hjá Arnóri, byrjaði þennan vinstra megin en hann kom inn hjá honum og þessi eitthvað nálægt bönkutum á 10. Skiptum núna yfir á 18. og sjáum hvernig Tómas leysir þetta pút. Misreiknaði aðeins, en það hefði alveg verið hægt að gera verð í þessari stöðu. Þetta rosalega erfitt að púta niður hrygginn þarna á 18. gríninu, en þeir eiga báðir svokallaðan tester fyrir parinu. Sjáum hvað Guðmundur Ágúst gerir hérna fyrir parinu sínu.
Hann missir þetta pútt til hægri. Það var ekki nóg kraftur í þessu pútti hjá honum. En Tómas getur þá að jafna þennan leik eftir 9. Það væri helviti sterkt hjá honum. Sjáum hvað Tómas gerir fyrir að jafna leikinn. Já, örugt hjá Tómasi. Þarna er allt jafnt eftir 9. Þegar þeir koma á birdie-holdan 3, 1. til 3. Næstir á teig hérna á 10. eru þeir Dagbjartur Sigurbrandsson og Daníel Ísak Steinarsson, en Dagbjartur sigraði sinn leik áðan 4-3 á meðan að Daníel Ísak lét í lægra haldi gegn Andra Þór Björnssyni.
Dagbjartur hérna með öruggt járnateig. Þessi er hægra megin á brautina. Fínum stað. Á meðan að Daniel Ísak er með driverinn. Hann tekur þá stefnuna á hvítu og svörtu blokkina. Dróð hennan aðeins. Spurning hvort hann hitti á 10. grínið eða hvort hann ætla að taka varabolta, mér sýnist ekki. Við vonum að öll sending haldist í lagi en við ætlum að færa setupið aðeins þannig að við getum séð frá 18. og 9. þannig að þið hinkrið örlítið. Nú held ég að við séum komnir aftur inn en við sjáum gott bútt hjá Axeli. Mér sýnist við vera komin hérna aftur inn. Gengur eitthvað erfiðlega að fá myndavélina inn á 9. Hér sjáum við að Helgi Snær og Kristófer Orri eru komnir á teig og Helgi Snær á teiginn. Helgi er víst eina upp eftir 17. eða sem sagt 8 holur hjá þeim. Helgi setur boltan hérna rétt hægra með við grínið frá sér séð. Kristófer Orri núna á teig. Það sést sennilega á fánastöngunum að það er búið að bæta svolítið í vindinn.
Ég myndi segja að þetta væri svona norð-norðaustan átt, þannig að blæs aðeins á móti kylfingunum og til hægri. Sjáum hvað Kristófer Orri gerir. Þeir eru örugglega með kylfu eða ekki tveim meira heldur en áðan. Kristófer Orri slær þetta högg, er að fara aðeins til hægri þessi bolti og lendir á bakkanum en dettur onni í bunkerinn og Kristófer ekki ánægður með þetta. Hérna sjáum við að 9. hólan er komin inn, þannig að við getum þá sýnt frá þegar stelpurnar kom í gegn. Hérna sjáum við á Helga og Kristófer að vera mættið inn á grínið. Svo við greindum frá hana er Helgi einu upp eftir 8 hólur. Helgi, hann tapaði fyrsta leiknum sínum á móti Guðmundi Ágústi. Á meðan Kristófer sigraði Tómas Eiríksson 3-2. Kristófer er hérna í glompunni. Spurning hvað hann gerir. Við séum marga kylfinga fara í þessa glompu í dag. Þetta gerir piltur ágætlega. Hann á eftir 2 metra bút kannski fyrir parinu. Helgi Snær er hérna rétt út af við grínið. Helgi getur komið sér í 2 hóla fórstu með því að setja þetta bút niður. Þarna mátti ekki miklu muna. Helgi sett hann hægra með við finna. Ágætiskraftur í 7. hringnum. Kristófer að búta fyrir pari til að jafna hóluna. Hann nær ekki að setja þetta ofan í Kristófer. Og boltinn bara, hann bíður og bíður. Liggur á barminum, en honi vildi hann ekki fara. Fyrir hann því hóluna og
4 höggum og getur Helgi Snær unnið þessa hólu með því að setja niður þetta bút sem hann gerir. Helgi Snær á 2 hólur eftir 9 á móti Kristófer Orra. Þá verður konur á teig Hlynur Bergsson og Ingi Þór. Skulum sjá hvort að stelpurnar séu konur á 9. Það eru þær, fyrsti ráshópur Ragnhildur Kristinsdóttir og Perla Sól. Ragnhildur, eins og ekki hlustundur vita af, þá satt hún hjá í fyrstu umferð. Ragnhildur átti 2 hólur eftir 7 á hana Perlu. Skulum sjá hvernig þeim vegnar á gríninu. Hérna eru þeir komnir, Hlynur Bergsson og Ingi Þór reikna ég með. Mér sýnist þetta að vera Hlynur sem er á teignum, en hann virðist ekki vera mjög sátt við þetta högg. Enda lenti það í bunkernum vinstra megin. Ég afsaka það að það var á 9. hólunni, en Hlynur sló í bunkerinn vinstra megin og ég er ekki alveg viss hvar Ingi Þór endaði. Sjáum hana Perlu púta þarna. Gott pút, en misti það aðeins hægra megin. Eitthvað aðeins að stríða okkur sambandið á 9. Þannig að hérna kemur þetta, sjáum hvað Ragnhildur gerir. Skiptum þá yfir á 18. og við sjáum að Ingi Þór misti boltann sinn langt til vinstri. En hann vippar þessum bolta of langt og skilur eftir heldur langt pút fyrir parinu. Skulum við fylgjast með hvað Hlynur gerir í bunkernum. Þetta er mjög vandræðaleg staða hjá Hlyn. Gífurlega erfitt högg eins og þið sjáið. En sjáum hvernig hann leysir þetta. Þetta er vel leyst hjá Hlyn sem mun rúlla mjög nálægt. Glæsilegt högg 1,5 metra frá. Skulum sjá hvort að útsendingin sé komin í lag á 9. Það er nú eitthvað högt á þessu hjá okkur. Skiptum þá aftur yfir á 18.
afsaka það að útsendingin á 9. sé eitthvað að klikka hjá okkur, en á meðan sýnum við bara frá köllunum á 18. grínnu, sjáum pútið hérna hjá honum Inga Þór fyrir parinu. Það lítur ágætlega út en mér rétt missir að hægra megin. Þá getur Hlynur unnið þessa holu og þeir voru jafnir eftir 17, svo Hlynur getur komið sér í eina upp með því að setja þetta niður. Sjáum hvað Hlynur gerir, hann ætti nú að setja þetta pútt í. En hann missir þetta pútt. Þá er allt ennþá jafnt hjá Hlyn og Inga. Eftir fyrir 9 hólunar hjá þeim, þá halda þeir á fyrsta teig. Hér sjáum við þá Harald Franklín og Kristoffer Karl vera að slá inn á 18. flöt. Það var allt jafnt hjá þeim eftir 8 hólur. Sýnist Haraldur eiga teginn. Sá nú ekki alveg hvað þessi endaði, eða þeir eru báðir búin að slá. Það finnst vel verið með að við erum að vinna í taktilegum örðuleikum á 9. Það er eitthvað slæmt signal þar, en við höldum áfram vinnið og látum ykkur vita að það kemur í lag og náum við sína aftur frá stelpunum. En þar er aðeins 1 hól komið í gegn, það er Ragnhildur og Perla, það var allt jafnt þar, og næstar í gríni er Ólafía Þórunn og Arna Rún. Sjáum að Kristoffer Karl er hérna inn á gríni, eða rétt fyrir utan grín sýnist mér. Ætlar að nýta sig það að færa boltanum kyrfulengd og nær þá að minnka brottið í leiðinni. Haraldur Franklín hefur ferð í klompuna og á þetta fræga bunkerhogg eftir 18. Þessi leikur er hnífjafn eftir 8 hólur. Þeir flottir kylfingar að berjast.
Kristofur setti eftirminnilega niður fugl hérna, löngu búti 18 í fyrir umferðinni í dag. Þetta ekki grínið vel. Ágætis kraftur en vinstri megin Óli var hann. Og þetta testur fyrir parinu hjá Kristofur. Þeir virðast eiga svipaðar lengdir eftir. Myndavélin á 9. virðist vera komin í lag. Skiptum yfir á hana. Eftir þetta smá sjáum Kristofur púta hérna fyrir parinu 18. Hann krækir fyrir parinu. Haraldur gefur honum. Núna getur Haraldur tekið eins Ólaf fórustu. Hann setur þetta niður. Sama tíma sín er hún Arna Rún. Hún Mosfellsbæ að vera að búta á 9. Hún er að spila við Ólafi í Þórunni. Ólafi átti 3 ára eftir 7. Arnar rétt missir þetta. Sjáum Harald Franklin hér fyrir pari. Hann missir þetta líka. Báðir fara bóki hér. Skiptum yfir Ólafi í Þórunni. Strákarnir eru ennþá jafnir. Haraldur og Kristofur. Ólafi að Þórunn undirbýr sig fyrir að fara að búta. Hvað gerir Ólafi að Þórunn hérna? Einn okkar allra bestu kylfingum. Ákveðin í miðjuholu, svona á að gera þetta. Vel gert hjá Ólafi Þórunni. Ólafía Þórunn á 4 holur eftir fyrri 9. Við sjáum að nú eru báðar myndavélar virðast vera í góðu lagi, þannig að þetta er allt í orden hérna. Þarna sjáum við núna sjáum við Theodór Emil og Sigurður Arnar er að koma upp á 18. teig, en Sigurður Arnar á 2 holur eftir 8.
Við sjáum hérna höggið hjá Sigurði á mitt grín, rétt hægra megin við kameruna. Ég færi myndavélina á eftir þannig að þetta sjáist betur. En næstur slær Theodór. Við sáum að höggið hjá Theodór fór fremst á grínið, stemdi nokkuð beint á pinnan, þannig að fínasta högg hjá honum. En hérna sést boltinn hans Sigurðar. Þetta eru 2 fín högg í þessum aðstæðum. Theodór með pútið sitt fyrir birdie. Þetta pút breykar aðeins til vinstri og hægri í lokin, en hann skilur það eftir nokkra sentimetra of stutt. Þetta var fullkomin lína hjá honum, en það er ekki alltaf nóg. Þá er það Sigurður Arnar Garðarsson sem pútar fyrir því að komast 3 upp. Það væri nú heldur betur sterkt hjá honum. Þessi hlýtur að vera of stuttur. Já, hann skilur þetta eftir fet of stutt, en fær pari gefið. Þá kíkjum við á 9. Glæsilegt glompuhögg þarna. En þarna er hún Andrea Ýr. Hún hefur verið í glompunni eftir 2. Andrea Ýr er að leika núna á móti Írisi, en Andrea sigraði sinn leik áðan á meðan að Íris tapaði fyrir Ólafíu Þórunni.
Sjáum Andru hérna púta. Væntanlega parpútið hennar. En hún rétt svo missir þetta en fær svo gefið. Þarna kemur Íris í mynd en ég er ekki alveg viss á því fyrir hverju Íris er að gera. Hún er væntanlega að gera fyrir að annarkvort sigra hóluna eða jafna hana. En við fáum fréttir hérna á eftir af því hvernig staðan er. Eins og ég talaði um áðan þá er Vikar eini leikmann í karlaflokki sem spilar örfend og á sama tíma er Íris að ég held svo eina í kvennaflokki. En skiptum aftur yfir á 18. hóluna. Þetta eru þeir Hákon Örn Magnússon og Guðmundur Rúnar Hallgrímsson. Og það er hann Hákon Örn sem á teiginn. Staðan hjá þeim eftir 17 var Hákon er 4 hólur upp. Þannig Hákon greinilega að spila flott golf. Og glæsilegt högg hérna á Hákoni fremst á grínið, skilur eftir 6 metra fyrir birdie. Það er erfitt að keppa við Hákon en hann er að spila svona golf. Hákon er ungur og seigur kyllingur úr GR með hana. Guðmundur er nú í eldri kantinum, hann gæti nú spilað inn í þessu spilaðir 2 hringir á dag. Ekki það auðveldasta. Fínasta högg hjá Guðmundi, hann setur hann á mitt grínið. Skilur eftir svipa pútt og Hákon. Skiptum aftur yfir á 9. hóluna og sjáum næsta hól er að fara að slá hann á grínið. Hérna sjáum við Hákon koma að sínum bolta. Hérna sjáum við þegar Hákon stígur svona þá fer hann með fæturna sitt hvorum megin við púttlínu sína og finna hvernig þetta hallar. Ef að hægri fóturinn er neðar en vinstri fóturinn þá finnur hann að þetta hallar aðeins til hægri og þetta er eitthvað sem margir nota á meðan að aðrir nota bara augun og reyna að lesa hvernig grínið er.
Sjáum við mitt að Guðmundur Rúnar er búinn að lesa breykið sitt og hann heldur að hann átti sig á þessu. Sjáum hvernig honum tekst. Lítur fínt út hjá Guðmundi. Aðeins hægra með við holuna en farið á endanlega gefið fyrir pari. Þá var það Hákonarnir fyrir að komast 5 upp. Það væri heldur betur sterkt hjá Hákoni að komast í svona góða forystu strax eftir 9 holur. Sjáum að þessi bolti boppar aðeins af honum hann í byrjun og endar vinstra með við holuna. Skiptum yfir á 9. þar sem að Guðrún Brá Björgvinsdóttir og Eva María Gestsdóttir eru að etja kappi. Guðrún Brá er hérna fremst á gríninu. Síðast þegar fréttist af Guðrúnu þá var jafnt hjá þeim eftir 7 holur. Guðrún Brá spila vel á mótunum hingað til í sumar. Fínt pútt hjá Guðrúnu, aðeins hægra megin við holu. Næstu keppendur sem koma á 18. eru þeir Sigurður Bjarki Blúmenstein og Böðvar Bragi Pálsson, en staðan hjá þeim var að Sigurður Bjarki átti 2 holur eftir 15. Því miður sjáum við ekki nógu vel hvar hún Eva María er á 9. gríninu, en við sjáum boltan koma hérna inn í mynd og aðeins svo stutt, en Guðrún Brá virðist gefa henni þetta pútt.
Við sjáum að Hafdís Alda og Auður Sigmundsdóttir eru að koma hérna að 9. flötunni. Glæsilegt innahögg hérna aðeins og langt. Rosalega erfitt að stoppa þennan bolta á gríninu ef hann lendir inn á. Það þarf eiginlega að lenda boltanum fyrir framan flötina ef maður ætlar að ná að stoppa hann inn á gríninu. Ef við skiptum aftur hérna yfir á 18. þá eru mættir Sigurður Bjarki Blúmenstein og Böðvar Bragi Pálsson. Sjáum að Sigurður Bjarki á teiginn og Sigurður er 2 upp eftir 8 holur. Misti nú af þessum bolta hjá honum en hann lendir hérna hægra megin. Hann Sigurður ekki viss hvort hann hafi sloppið við bunkerinn eða endað í honum, en þetta er sannkallaður GR-slagur þetta. 2 ungir geringar að etja kappi. Sjáum flott dögg hérna hjá Böðvari Braga, hann er í grínkantinum. Skiptum þá aftur yfir á 9. og sjáum Hafdísi Öldu og Auði Sigmundsdóttur. Erfitt vipp hérna. Leysir þetta nú bara ágætlega, skilur hann eftir 2 metra frá. En þetta er að ég held Auður Sigmundsdóttir sem er núna á púta. Ætti að vera nokkuð beint pút, skiptir öllu máli að halda hraðanum góðum þarna. Fínasta pút en miðið ekki alveg nógu gott. Sjáum að Sigurður er hérna fyrir framan bunkerinn. Þetta hefur ekki verið vel hitt högg hjá honum. En Böðvar í góðum séns á að ná tilbaka einni holu og
vera aðeins eina hóla niður þegar það fer á hina 9 hólunar. Sjáum púttið þarna hjá Hafdísi Öldu beint í miðja og Auður gerir þá fyrir að jafna, skiptum yfir á Sigurð. Þetta var glæsilega leyst hjá Sigurði. Þvílíkt högg. Góður möguleiki á parinu, aðeins 1,5 metra pútt fyrir því. Böðvar engu að síður með gott tækifæri til að vinna þessa holu, fá fugl og vinna þessa holu og ná einni holu tilbaka. Sjáum hvað Böðvar gerir. Böðvar rétt. Skilur þetta eftir örlítið og stutt og fær parið gefið frá Sigurði. En Böðvar getur ennþá unnið hóluna því að þetta pútt alls ekkert gefið hjá Sigurði. Þetta er rútínupútt fyrir Sigurð, hann ætti nú að setja þetta ofan í. Missir þetta pútt hægra megin. Þetta eru höggin sem að telja svo mikið, sérstaklega í holukeppni. Það getur verið eitt slagt pútt og þá er bara heil hola farin. En Böðvar er þá eina niður eða Sigurður eina upp þegar að þeir fara yfir á fyrri 9 holunar. Sjáum hérna Valdísi Þóru og Stefaníu Kristínu vera komnar á 9. holuna. Glæsilegt högg hérna hjá Valdísi Þóru inn á grínið. En síðustu fréttir sem fengum af Valdísi og Stefaníu, þá er Valdís eina upp eftir 7. Stefanía greinilega að leika mun betra golf heldur en var að gera áðan. Spilaði ekki vel, sagði hann mér, í fyrri leiknum sínum. En það yrði ansi sterkt hjá henni ef hún myndi, standa í Valdísi eða jafnvel sigra hana. Hún getur nú alltaf nýtt sér það að hún hefur spilað hana völl oftar en Valdís. En Valdís hins vegar ólsegur spilari. Hefur sýnt það í gegnum tíðina að hún er með mikið keppnisskap og mikið passion fyrir leiknum.
Sjáum að Stefaníu hefur slegið annað höggið hérna vinstra megin við grínið. Sjáum hana Stefaníu ekki en við munum örugglega sjá boltan koma í leik frá hægri okkur séð. Hún setur boltan í stöngina. Glæsilegt vipp hjá Stefaníu og óheppinn að þessi hafi ekki farið ofan í. Þvílíkt vipp. Valdís Þóra þarna að gera fyrir fugli væntanlega og að komast í en Valdís missir hérna fuglinn svo að 9. fellur. Fáum skilaboð á eftir hvernig staðan er hjá þeim eftir 9 en næstir á 18. munu koma Aron Snær Júlíusson og Kristján Þór Einarsson. Við vorum að fá þær fregnir að Guðmundur Ágúst er búinn að snúa sínum leik sér í vil og er 2 upp eftir 13 holur. Andri Þór Björnsson að ég held alveg örugglega bíddu nú við. Sverrir Haraldsson er eina upp eftir 15 og jú, þá er það sennilega Andri Þór Björnsson sem er eina upp eftir 13. Ég afsaka að ég hafi sagt 15 áðan en Sverrir er eina upp eftir 6 holur og Andri er eina upp eftir 4. Ég afsaka hennan rugling en þetta er vegna þess að kallarnir byrjuðu jú á 10. teik svo þeir eru að spila seinni 9 holurnar eins og er á meðan að konurnar byrjuðu á fyrri 9. Við sjáum að þeir eru komnir hérna upp á teiginn næsta hol. Aron Snær og Kristján Þór. Mér sýnist Aron Snær eiga teiginn og Aron Snær er að leika klassa golfina. Hann er 5 upp eftir 8 holur. Sjáum hvernig er höndla vindi núna. Þeir slíta ágætlega út. Beint á pinna en of stutt hjá Aroni.
Við sjáum að næsta kvennahólið er komið inn á 9. flötina en við skulum sýna hérna frá högginu hans Kristjáns á meðan. Hann verður að setja þennan inn á flötinu ef hann ætlar að ná einhverjum hólum tilbaka. Þetta gengur ekki nógu vel hjá honum. Missir þennan bolta til hægri og er of stuttur í bunkerinn. Greinilega ekki alveg að finna sig en Kristján, en skiptum hérna yfir á 9. og sjáum þar sem að Jóhanna Lea Lúðvíksdóttir og Bjarni Ósk Harðardóttir eru að spila. Fá þær upplýsingar að Eva Karin Björnsdóttir er á 3 hólur á Önnu Júlíu Úlfarsdóttir. En síðustu fréttir sem fengum að Jóhannu Leu og Bjarni Ósk voru þær að Jóhanna átti 2 hólur eftir 7. Gefur henni þarna púttið, ég er ekki alveg klár á því hvernig 8. hólan fór hjá þeim. Þetta pútt er þá sennilega fyrir að jafna hóluna. Mér sýnist þetta nú vera Jóhanna Lea sem er núna að pútta. Setur þetta örugglega í. Þá skulum við kíkja á hvernig Kristján Þór ætlar að leysa úr þessu. Þetta er ekki auðvelt högg, en svipað högginu sem að Sigurður átti hérna áðan. Þetta er nokkuð vel leyst hjá honum í styttri kantinum. En það er nokkuð líklegt að ef að Aron Snær tryggir sér hérna parið að hann tryggir sér þá hérna þessa hólu til viðbótar og komist í 6 hólu forskot. Það væri nú heldur betur sterkt hjá honum. Þetta er fínt pútt hjá Aroni en hann er ekki alveg ánægður því að hann fór heldur lengra en hann hefði viljað. Greindum frá því í morgun að Aron Snær og Kristján Þór unnu báðir sína leiki, þannig að Aron Snær kæmist nú í heldur betur góða stöðu í sínum riðli með því að vinna þennan leik. Hann vann sinn leik áðan 7-6 og getur núna komist í 6 hólu forskot, þannig að greinilega miklir yfirburðir hjá Aroni í þessum riðli í dag. Sjáum Kristján, hann verður að setja þetta pútt ofan í ef hann ætlar að halda dampi í þessum leik. Kristján missir þetta pútt langt vinstra með í hóluna. Eitthvað ekki að finna sig en Kristján Þór.
að fá þær upplýsingar að Daniel Ísak Steinarsson á 2 holur á Dagbjart eftir 6. Heldur betur öflug spilamennska hjá honum. Sjáum nú hvort Aron geti ekki tryggt sér 6 holu forskot. Hann missir þetta vinstra megin. Eitthvað truflað á holustartningin hérna 18. Mikið af stuttum púttum sem hann er að missa. En kíkjum yfir á 9. Hérna eru komnar þá Helga Kristín Einarsdóttir og Gerður Hrönn Ragnarsdóttir. Helga Kristín þær töpuðu báðar sínum leik 4-2. Eitthvað að trufla okkur hérna. Sambandið reynum að laga þetta. Afsaka þetta, en við erum komin aftur á 9. En sjáum að Helga og Gerður verða heldur betur að þær verða báðar að reyna að vinna hérna vegna þess að ef þær ætla að komast áfram í upp úr sínum riðli þá dugir ekkert minna en sigur í þessum leik. En síðasta sem við fréttum af þessu holli var að Helga Kristín væri 3 upp eftir 7. Sjáum hérna sennilega í kringum 80 metra högg eftir. Mikill beill hliðavindur til hægri í þessu höggi hjá þeim í norðanáttinni. Frábært högg. Við sáum að hann rúllaði hérna rétt úr mynd hjá okkur en skiptum nú yfir á 18. teginn. Þetta myndu vera þeir Viktor Ingi Einarsson og Vikar Jónasson. En við ættum nú að hafa fengið stöðuna hjá þeim eftir 17 og já, Vikar á 3 eftir 17. Öflug byrjun hjá Vikari og mikilvægt fyrir hann að taka þennan leik þar sem að hann var í miklu basli með Arvarsnæ í morgun þar sem hann tapaði 7-6. En það borgar sig þó að hugsa þennan seinnipartsleik sem nýjan leik, byrja krafti sem að Vikar hefur greinilega gert. Vikar slær boltan oft í smá feit eða smá sveig frá hægri til vinstri fyrir sig þar sem hann er örfendur. Þannig að vindurinn ætti að vinna með honum hérna. Ekkert allt og ánægður með þetta högg en mér sýndist að enda aðeins vinstra með við grínið. Þá er það Viktor Ingi sem að á núna teig. Og þessi bolti lítur vel út en kannski heldur langur. Fínt högg hjá Viktori, skilur eftir 7 metra pút fyrir birdie. Meðan að Vikar er
ekki alveg í afgóðum málum. Viktor ætlar sig greinilega að komast tilbaka í þessum leik. Kíkjum þá yfir á 9. hóluna. Skiptum aftur yfir á 18. þar sem við erum í smá vesenni með sambandið á 9. Við sjáum að ég hef heldur betur haft rangt fyrir mér en Vikar misti þennan bolta aðeins til hægri frá sér séð og virðist vera rétt fyrir framan bunkerinn. Þeir eru nokkrir að lenda í þessu. Ekki mikið grín til að vinna með hérna. Glæsilegt högg hjá Vikari, hann skilur þetta eftir hálfan metr frá. Kristófer Orri og Helgi Snær voru að koma sína 13. holu. Viktor púttar hérna allt og fast fyrir börninu og mér finnst ólíklegt að Vikar muni gefa þetta. Skilur eftir sennilega rúmlega meterspútina fyrir pari. Vikar í mun verri stöðu eftir uppásökið. Hérna sjáum við hvað stuttaspilið spila stóran part í þessu geimi. Viktor Ingi hreinlega verður að setja þetta pútt onni. Já, gerið það. Hér er greinilega allt klárað því að Vikar þarf líka að klára parbútið sitt. Lítið mál fyrir Vikar, glæsilegt up and down hjá honum. Það þýðir að Vikar heldur forystunni og
á þá 3 holur eftir 9. Þá voru þeir mættir Jóhannes Guðmundsson og Birgir Björn Magnússon hérna upp á 18. teig og Birgir Björn virðist eiga teiginn. Vindurinn farin að blása meira úr austri, sennilega komin austnorðaustan. Og Birgir hefur hitt þennan bolta illa því að hann er stuttur í forgrinnið. En staðan hjá þeim eftir 17 var þannig að ég hef ekki fengið update á hvernig staðan var hjá þeim eftir 17 en Jóhannes átti eina eftir 15. Sjá Jóhannes hérna slá, virðist til að missa hans til hægri og þessi bolti lenti í röffinu en ég er ekki viss hvort hann hafi haldið sér þar eða farið allavega onni í bunkerinn. En Jóhannes og Birgir eru jafnir eftir 17. Það er eitthvað að stríða okkur sambandi hérna yfir á 9. holu en þið verið bara að afsaka það á meðan sýnum við á fullu frá 18. holunni.
Sjáum Birgi Björn vera að hugsa hvernig hann ætlar að leysa úr þessu og reyna að tryggja sér parið, en hann er sennilega var hann með 7 eða 6 járn og þetta er þokkalega vel gert hjá honum. Hann skilur boltan eftir 2 metra á stutt. Skulum við sjá hvað Jóhannes gerir hérna. Hann er í bunkerkantinum og þetta er ekki ákjósanleg staða, en leysir þetta nú bara þokkalega vel. Eva Karen var að koma þarna á 9. en við náðum ekki að sýna þær á myndavélinni, en hún átti 2 holur eftir 9 á móti Önnu Júlíu Ólafsdóttur. Gríðarlega flott hjá henni. Ef hún er að vinna báða sína leiki í dag, þá er hún í flottum málum í sínu riðli. Sjáum Birgi hérna að púta fyrir parinu. Þetta er mikilvægt pút hjá honum. Ætti að breyka örlítið til hægri þetta pút, en aðalmálið er að vera með réttan hraðan í þessu. Getur sett mikla pressu á Jóhannes með að setja þetta í, en kom ekki jafn mikið og hann hélt. Þannig Jóhannes getur komið sér 1 holu upp með því að setja þetta pútt honi. Það væri heldur betur gott upp og niður hjá Jóhannesi ef hann næði að setja þetta í. Sjáum þarna boltan hjá honum og holuna á ljósulínunni. Og Jóhannes setur þetta pútt í miðja holu og er þá komin 1 upp eftir 9. Sjáum hérna Bigga brosa aðeins fyrir okkur í myndavélina. Það er fréttir voru að berast að Ólafía Þórunn sigraði sinn leik á 13. og Andrea Ýr
sigraði einnig sinn leik á 13. Það þýðir að þær eru með fullt hús stiga í sínum riðli og spila þá hreinan úrslitaleik á morgun að komast áfram. En það er nú þannig hjá stelpunum að það eru 7 riðlar og það kemst ein upp úr hverjum riðli, nema í einum riðli komast 2 upp og skyldi það enda þannig að Andrea tapi með litlu mun eða Ólafía, þá er möguleiki á því að önnur þeirra kæmist upp. En sjáum hérna hvað Sverrir gerir. Mér sýnist þetta að vera Sverrir. Sjáum hvað hann gerir hérna 18. Þetta var Óli Lofts, já, þessi byrjaði mikið til hægri og er að koma inn. Og hann slær glæsilegt högg. Þessi er 4 metra frá pinna sennilega. Óli greinilega með mikla stjórn á því hversu stóran sveig hann tekur. Staðan hjá Óla og Sverri er að það er allt jafnt eftir 15. Sverrir slær hérna, horfir á eftir boltanum og endar fremst á gríninu. Fínt högg hjá Sverri. Loksins náum við aftur sambandi hérna hjá stelpunum. En mér sýnist þetta nú vera þær Hulda Klara Gestsdóttir og María Björk Pálsdóttir. Hulda Klara er þá að púta núna. Þetta lítur nokkuð vel út en hún rétt missir hægra megin. Staðan var þannig að Hulda átti 4 eftir 7.
skiptum hérna yfir núna á 18. aftur og sjáum að Sverrir tryggði sér hérna parið og Óli getur þá komið í eins holu forystu með að setja niður þetta pút. Vanda sig mikið hann Óli fyrir hvert einasta högg. Sjáum að þetta nokkuð beint pút hjá Óla, svip á pútinu sem að Birkir átti hérna áðan. Og þetta á leiðinni beint í, en hann rétt missir að hægra með við hóluna. Frábær tilraun en það áfram allt jafnt. Næsta kvennahol sem að kemur inn eru þá Heiðrún Anna Hlynsdóttir og Hrafnhildur Guðjónsdóttir. En ég fekk hérna staðfestingu á því að það allt jafnt hjá Óla Lofts og Sverri eftir 9 holur, þannig að mikil spenna í mörgum leikjum hjá köllunum. Við getum nú reynt að renna hérna yfir ef við rennum eldsnögt yfir skorið hjá stelpunum þá Ragnhildur Kristinsdóttir eina upp á móti Perlu Sól eftir 12. Ólafía Þórunn búin með sinn leik, Andrea einnig búin með sinn leik en þá eftir að koma inn. Guðrún Brá var 2 upp eftir 9, Hafdís Alda 5 upp eftir 9, Valdís Þóra 1 upp eftir 7, Jóhanna Lea 4 upp eftir 10, Helga Kristín 3 upp eftir 7, Eva Karin 3 upp eftir 7, Hulda Klara 3 upp eftir 4, Heiðrún Anna 2 upp eftir 7, Saga Trausta 1 upp eftir 4 og Berglind Björnsdóttir allt jafnt eftir 4. En við sjáum að hér verið að setja inn úrslitin hjá Ólafíu Þórunni og Andreu, en við skulum fjarlægja þetta til þess að sjá að það eru þeir Andri Þór Björnsson og Arnór Ingi Finnbjörnsson sem eru komnir hérna upp á teig og Andri Þór virðist eiga teginn. En Andri Þór Björnsson á 2 holur eftir 8. Það var einnig að koma fréttir það að Guðmundur Ágúst á 3 holur þegar 3 eru eftir. En Andri Þór virðist hafa dregið þennan bolta í bönkurinn vinstra megin. Við sjáum að þegar að vindurinn eykst þá eru kylfingarnir eiga í meiri erfiðleikum með að ná miðinu réttu. Mikið af kylfingum lenti í gryfjunni vinstra megin og hægra megin og seinnipartinn. Sjáum hérna höggið hjá Arnóri. Horfi nú eftir þessum bolta, hann virðist vera að fara. Nei, þetta var nú ekki vel hitt hjá honum. Hann einnig of stuttur í forgrunni, virðist þá að
hitt þennan eitthvað illa. En ég ætla aðeins að hlaupa upp á 9. og reyna að koma myndavélinni þar í lag. Ég afsaka þessar truflanir sem eru á 9. flötinni. Sjáum hvernig Arnór leysir úr þessu. Dregur hann aðeins með sér og skilur eftir 3 metra pútt fyrir pari. Ég náði nú að sjá leguna hjá honum Andra í bönkurinn þarna vinstra megin og hann getur nú ekki kvartað yfir henni. Liggur í aðeins uppi móti Halla og hefur nóga gríni til að vinna með. Kíkjum aðeins yfir á 9. til að sjá hvernig eitthvað bras á kamerunni þar. Pönum hérna aðeins til hægris til að sjá hvernig Andri leysir úr þessu. Ég hef alla trú á að þetta verði ekki flókið fyrir hann með góða legu í bönkunum. Þetta lítur vel út hjá honum. Setur hann í 1,5 fyrir parinu. Meiri vinna eftir fyrir Arnór. Sjáið þarna að Arnór að nota sömu tækni og Hákon gerði áður þar sem hann stendur sitt hvoru megin við púttlínuna sína til þess að finna í hvora áttina breykið hallar. En mikilvægt fyrir Arnór að setja þetta pútt onni ef hann ætlar að eiga séns á því að ná 1 holu tilbaka. Skulum kíkja aðeins yfir á 9. en þar erum við í smá sambandsörðuleikum. Við biðjumst velvirðingar á því. Mikið af geringum sem verið að nota þessa tækni að finna hallan. En áhugaverð ákvörðun þarna vegna þess að Arnór virðist ætla að skilja flaggið eftir í. Það eru fáir kylfingar sem að gera þetta við stuttufótinn. En hann missir þetta pútt Arnór og Andri hefur þá mögulega að komast 3 upp eftir 9.
En sjáum hvað Andri gerir í þessu 1,5 metra púti. Kemst hann í 3 upp eftir fyrir 9 hjá þeim. Hann klikkar og heldur sér 2 upp. Þá skulum við aðeins renna yfir skorið hjá köllunum, en Guðmundur Ágúst er 3 upp eftir 15, Kristófer Orri og Helgi allt jafnt hjá þeim eftir 13, Axel Bóasson allt jafnt eftir 13 á móti Birni Óskari, Ingi Þór á 1 á Hlyn Bergs eftir 13, allt jafnt hjá Haraldur Franklín og Kristófer Karl. Og nú er næsta hólf komið á teik, þannig að við skulum aðeins víkja frá þessu á meðan við horfum á höggin hjá þeim Dagbjarti og Daníel Ísak. En Dagbjartur er 1 niður, þannig að Daníel á 1 hérna eftir 8 holur. Það virðist vera Daníel Ísak sem á teiginn hérna. Og þessi bolti byrjaði vinstra megin en endar rétt fyrir framan grínið. Ég tók nú ekki eftir því hvert Dagbjartur sló og sé ekki boltan hans, en það lítur út fyrir að leik Ragnhildar og Perlu Sól sé lokið, vegna þess að mér sýnist Perla vera komin þarna að styðja bróður sinn. Þá skulum við kíkja aðeins aftur á stöðuna hjá köllunum, en já, hvert vorum við komin? Kristófer Karl Karlsson og Haraldur Franklín allt jafnt hjá þeim eftir 8, Sigurður Arnar á 2 á Theodór eftir 8, Hákon Örn á 4 eftir 8 á móti Guðmundi Rúnari, Sigurður Bjarki á 2 á Böðvar Braga eftir 6, Aron Snær á 5 á Kristján Þór eftir 8, Viktor Ingi Vikar á 3 á Viktor Inga eftir 8, allt jafnt hjá Jóhannesi Jóhannes á 1 eftir 9 á Birgir Sverrir Haraldsson á 1 á Óla Lofts eftir 6, Andri Þór Björnsson á 2 á Arnar Inga Finnbjörnsson eftir 8 og Daníel Ísak Steinarsson á 1 á Dagbjart eftir 8, Ragnar Már Ríkarsson á 1 á Ragnar Már Garðarsson eftir 4 og Andri Már Óskarsson á 1 hólu á Rúnar eftir 4. Sjáum hérna hvað Daníel gerir. En þetta lítur út fyrir að vera allt of stutt hjá Daníel Ísak. Hann átti að gera betur í þessari stöðu.
Við sjáum að Dagbjartur hefur slegið á mitt grínið og í brekkurótinni. Mikilvægt fyrir Dagbjart að tryggja þetta punkt ef hann ætlar að jafna leikinn. Þetta lítur ágætlega út, hálfum metra á stuttur, en Daniel gefur þetta punkt. Og þá þarf Daniel að setja í til að jafna þessa holu ef hann ætlar að halda forystunni. Daniel missir þetta punkt hægra megin. Það þýðir að það allt jafnt hjá þeir Dagbjarti og Daniel þegar þeir fara hérna á fyrri 9 holu vallarins en seinni 9 holu sínar. Biðjumst innilegar afsökunar á því að við náum ekki að sýna frá kvennahólnum sem eru á 9. en það lítur út fyrir að Guðrún Brá sé að labba hérna í hús og með við hvernig staðan var hjá þeim áðan reikna ég með að Guðrún Brá hafi klárað þetta á móti Evu Maríu. En hún Saga Traustadóttir á 3 holur eftir 9. Vert að nefna að Ingi Þór kominn 2 upp hérna eftir 13 holur. Nei, afsakið mig, eftir 15 holur. Þannig hann í góðri stöðu. Sigurður Arnar Garðarsson, hann eina upp, ekki alveg viss á hvaða holu hann en sennilega eftir 13. En nú sjáum við að afsaka að þetta hafi verið hérna uppi. En við sjáum að Ragnar Ríkharðsson á 2 holur hérna eftir 8 og lítur út fyrir að hann eigi teginn. Þessi bolti, hann horfir á eftir honum og þessi bolti endar rétt vinstra með við grínið frá leikmönnunum séð. En
aðeins og stutt. Einfalt pútt þó sem hann á eftir. Þá það Ragnar Már, hann ekki ánægður með þetta högg. En þessi bolti endar lengst hægra megin við stíginn. Hérna sáum við boltan hjá Ragnari Má Ríkarðssyni, en boltinn hjá Ragnari Má Garðarssyni hins vegar hérna og heldur betur snúið högg sem hann á eftir. Ragnar að öllum líkindum ekki par sáttur með þetta högg hjá sér, en það mikið af trjám sem hann þarf að fara yfir. Sjáum að Ragnar Már Ríkarðsson hins vegar í grínkantinum með, þótt að það sé langt pútt þá það tiltölulega þægilegt. Sjá hvað Ragnar gerir hérna í þessu höggi. Ragnar Már Garðarsson. Þessi of langur og þeir eru þá á svipuðum stað, nema Ragnar Már Garðarsson komið 2 högg á meðan að Ragnar Ríkarðsson aðeins komið 1. Mikil spenna á fyrir 9 holunum, en það allt jafnt hjá Haraldi Franklín og Kristófer Karl eftir 13 holur. Gerir í þessu, þetta lítur út fyrir aðeins og stutt hjá honum.
Þetta var nú bara vel leyst, hann á hálfan metr hérna eftir fyrir bókinu. En Ragnar Ríkarsson biður að fá flaggið úr og tvípútt dugar honum til þess að koma sér 3 holur upp eftir fyrri 9. Þetta er glæsilegt pútt hjá Ragnari og Ragnar Ríkarsson er þá kominn 3 upp eftir 9. En næstu 3 holur eru nú birdie holur, þannig að það er góður séns fyrir Ragga Garðars að koma sér aftur inn í þetta. Þá sjáum við að þeir eru að labba þarna upp á teiginn síðasta hollið í karlaflokki. Það er hann Rúnar Arnarsson og Andri Már Óskarsson. En staðan hjá þeim er þannig að Andri Már er 2 holur upp eftir 8. Og við sjáum að Andri á teig hérna á 8. Sést á flagginu að þetta er að verða komið í beina austanátt. Sjáum hvað Andri gerir. Þetta er glæsilegt högg hjá Andra. Setur sig í 5 metra fuglafæri. Þetta er bara með með betri höggum sem við höfum séð hérna seinnipartinn í dag. Sjáum höggið hérna hjá Rúnari, hann virðist hafa slegið vinstra megin. Ég misti nú hreinlega bara af hvert boltinn hans fór. Við sjáum hérna að Rúnar hefur
minnkaði smá en Rúnar hefur dregið boltan aðeins með sér og er í glompunni vinstra megin en virðist vera svo lítið vinstra megin í glompunni. Þetta gæti verið pínu vandræðaleg staða sem hann Rúnar er í. Við sjáum hann hérna. Þetta er ekki auðvelt högg hjá Rúnari. Sjáum hvernig hann leysir þessu. Fínasta högg. Skilur eftir 3 metra fyrir parinu. Á meðan að Andri Már á stuttbútt eftir fyrir fugli. Þá getur Andri Már komið sér Andri getur komið sér 3 upp eftir 9 hérna. Það væri heldur betur sterkt. Skilur þetta bútt eftir og stuttan Andri. Og hérna sjáum við að þetta er ekki langt bútt sem að Rúnar á eftir fyrir parinu. Rétt missir þetta hann Rúnar sem þýðir að Andri er kominn 3 upp eftir 9. En þá eru öll kallahöllin komin hérna í gegnum 18. flötina og við munum halda útsendingu áfram hérna frá 18. flöt en það verður engin lýsing á þeirri útsendingu. Hérna koma þá þeir kvennaleikir þar sem staðan þeir kvennaleikir sem að fara alla leið á 18. og ég hvet fólk til að fylgjast með stöðunni inn á golf.is. Þar í nýjustu fréttinni er linkur þar sem að fólk getur séð stöðuna. En annars bara þakka ég kærlega fyrir mig í dag og heyrum síðar.
erum við mætt aftur hérna 18. En Valdís Þóra eina upp á móti Stefaníu þegar aðeins ein hola eftir. Sjáum að Stefanía lendi í bunker en skallar boltan yfir í næsta bunker. Ekki gott högg hjá Stefaníu og lítur vel út hjá Valdísi. Sjáum að Stefanía lendi í miklum erfiðleikum hérna og það lítur út fyrir að hún sé að fara að gefa þessa holu en hún reynir kannski. Það rosalega lítið sem hún getur gert í þessa aðstæðu. Hún hreinlega veit ekki hvað hún á að gera. En Valdís Þóra og hérna ákveður Stefanía að nota sér regluna að endurtaka höggið, þannig að hún lappar þá aftur í bunkerinn og tekur þá sitt 4. högg úr bunkernum. Valdís Þóra á 10 metra pút fyrir fuglinum sínum, þannig að þetta verður að fara í hjá Stefaníu ef hún ætlar að eiga einhvern séns. En það heldur betur að hægara sagt en gert. Hérna yfir á Valdísi en hún að púta fyrir fuglinum sínum. Glæsilegt pút hjá Valdísi og hún klárar hér með leikinn 2-0. Vel gert hjá Stefaníu að komast alla leið á 18. með þessum glæsilega kylfingi, en við höldum áfram hérna beinni útsetningu á 18. ef eitthvað meira skildi gerast. Stay tuned.